Саргылаах күн санааны көтөхтүн, саҕаламмыт күн сайдыыны түстээтин диэн тураммыт саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыбыт. Арыллыбыт саҕа алгыстаах буоллун, үүммүт күн үөрүүнү үксэттин күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии бүгүн Хомсомуол болуоссатыттан эфирбитин хаҕалыыбыт. Бүгүн бэс ыйын 10 күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Дьэ, бүгүн биһиги Комсомол болуоссатыттан тахсабыт. Мээнэҕэ буолбатах. Бүгүн Мотоциклист күнэ буолар. Онон бүгүн биһиги бу икки көлүөһэлээх, үрдээх, түргэн... Түргэн сырыылаах... Байкердары кытта кэпсиэхпит. Байкердар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Олох аҕыйах мүнүүтэннэн. Итиэннэ бүгүн топ... Итиэннэ бүгүн мороженай күнүн аан дойду үрдүнэн бэлиэтиибит. Бу мороженое төһө сөбүлүүгүн Наһаа сөбүлүүбүн. Бу маннык сырылаччы итии куйаас күҥҥэ мороженое билигин отто биһиги олох чугас доҕорбут да диэтэхпитинэ сыспаппыт буолуо. Били ханааҕар буолуо дуу кыратык хөрүөкэтэр курдук дии. Мороженое ким даҕаны сөбүлээбэт киһи диэн баара буолуо да баан дойду үрдүнэн. Хаахары хиэбэт дьоннор сөбүлээбэттэр буолуо мин санаабар. Эрээри оттон холобура мороженое курдук биһиги төрүт аспыт дии индигирка, тоҥ балык, сүрэҕи, Аамай майгынныыр күөрчэх быары сөрүүкэтэр куйаас күннэргэ быары ыһылаанньытар сөрүүкэтэр. Наһаа үчүгэй Хэбилигин мороженое да быар да Быар, быар, ол кэнтэн мороженое, мороженое бу маннык сайыҥҥы куйаас күҥҥэ сиир киһи хайаан даҕаны оттон Бүгүн оттон эмиэ сиэхпит дии саныыбын, тоҕо тойдо гына мороженое туһунан эмиэ бүгүн биһиги кэпсэтиэхтээхпит, онтон да барыта биэриибит саамай интэриэһинэй иннибитигэр, онон бииргэ буолун саҥа күнү биһигини кытта көрсүҥ. Бачча куйаас күҥҥэ биһиги оттон хайдах күммүтүн атаарабытый? Үчүгэйдик. Былааннанаммыт, онно күн-дьыл туругун туһунан билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 9, күнүһүн сүрбэ алта, илин эҥэр 10, күнүһүн сүрбэ биэс, соҕуруу улуустарга сэттэ, күнүһүн Үрбэкки, Бүлүү бөлөх улуустарга 10, күнүһүн 26. Өлүөнэ алын тардыытынан 12, күнүһүн 26 кыраадыска диэри тиийиэ. Арҕаа улуустарга 9, күнүһүн 24, Халыман Дигир улуустарга 1, күнүһүн 19, Дьааҥыга 14, күнүһүн 26 кыраадыс итии, Хотугулуу арҕаа сарсыарда 6 чааска 4, күнүһүн 20 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 25 кыраадыска диэри сылыйыа. Ити баар дии күн доҕоттор олус диэн үчүгэй онтон дьэ мин төлөпүөнүм билгэтигэр итэҕэйэр буоллахха бу өрөбүллэргэ эп чэппиэртэн холобура өрөбүлгэ дылы тымныы күннэр эбит арыйча 19 16 игин ардахтыыр игин пам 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 Бүгүн Бүгүн ото бу хара сырдаттан сырылаччы күн да күн батта. Күн да күн. Онон били киһи үлэлиир бириэмэтигэр наһаа үчүгэй күн турар. Онтон ханна өрөөрү айылҕа тахсаарыннаххына били төттөрүтүн ардахтыыр. Ата айылҕа бэйэтин харыстанар эмиэ биир көрүҥэ диэн этиэхпитин сөп. Ол эрэн ханнык да күн-дьыл туруга буоллун, биллэн турар биһиги махтаныахтаахпыт уонна долгуйа, долгуйа буолуо да, Үөрэ-көтө. дуоһуйа олоруохтаахпыт. Үөрэбит, көтөбүт уонна саҥа күнү уруйдуур айхаллыы көрсөбүт. Салгыы республикабыт сүрүн сонуннара. Эфиргэ сырдаң оһоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. От ыйын маҥнайгы күнүттэн бүтүн Арассыыйа үрдүнэн олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба тарыыба индексацияланыы. Госдумаҕа дойду эрэгийиэниттэн көрөн тарыып бырыһыана уратылаах буолун сөбүн эттилэр. Ол курдук олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба тарыыбын индексацията кытаанах коммуналнай тобохтору таһыы сыаната үрдээбитинэн, маны тэҥэ сыана гааска, электроэнергияҕа үрдээһининэн сибээстээх. Пока еще не могу. Набулууһугар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин чиэстээтилэр. Бу күн салгын, сылгыны, сүөһүнү иитиигэ илиилэрин араарбакка эҥкилэ суох үлэлии сылдьар дьон бэлиэтэннилэр. Бүгүн күҥҥэ Нам улууһугар сэттэ сайылык үлэлии турар, онно барыта 200 киһи, ол иһигэр 70 ыанньыксыт, бостуук үлэлиэхтэрэ. Улууска саҥа сайылыктары тутуу, сопхуос саҕанааҕы сайылыктары сөргүтүү үлэлэрэ Ил Дархан анал дьаһалынан ыытыллаллар. Кэнники үс сылга сэттэ сайылыкка уот ситимэ тардылынна, ону тэҥэ хаһаайыстыба Тыбатын араас программаларыгар, проектарыгар кыттан, аныгы олоххо эппиэттиир, олорор дьиэлэри тутуу, үлэни чэпчэтэр саҥа сонун технологиялары олоххо киллэрии буолар. Ааспыт сылга Первый хомустаахха биһиги чемпион ыанньыксыппыт Дмитрий Тимофеевич Аргунов аатынан ыыппыппыт. Быйыл буоллаҕына бу Дайына бааһынай хаһаайыстыба Надежда Ивановна Попова Степан Аржаков аатынан гос награда лауреаты буолбута. Ону честан бу бары улуспут дьону сэргэтэ кэлэннэр маннаттан бырааһынньык үчүгэй бары бырааһынньыктыы сылдьаллар. Арассыыйа күнүн көрсө тас дойду искусствотын галереятыгар «Дорога в лето» диэн бэстибээл ыытылынна. Кыттааччыларга арт-дьаарбаҥка уонна экскурсия тэрилиннэ. Итини таһынан ыалдьыттар Ян Йозеф Хареманс айар үлэтигэр уонна живописка анаммыт сэдэх быыстапканы кэрэхсээтилэр. Тэрээһин үөрүүлээх арыллыытыгар оҕо музыкальнай бөлөхтөрө кыттыыны ыллылар, онтон куорат олохтоохторо дойду былааҕын өҥнөрүнэн суруллубут хартыынаҕа бэйэлэрин буочардарын үйэтиттилэр. Оонньооччулар буоллаҕына бу гимн Россияны сорох оҕолор билбэттэрэ даҕаны буолуо дии. Ол иһин оҕолорго оонньуу форматынан гимны үөрэтэр, анатар аналлаах оонньуу. Кинилэр алта станциянан арахсан бараннар гимн России тылларын хомуйуохтаахтар уонна бүтэһигэр гимны хаамай бу сүрүн ырыаны ылыахтаахтар бэйэлэрэ. Норуот айымньытын дьиэтигэр Мария Афанасьева хартыыналарын быыстапкатын арылыыта буолла. Мария Афанасьева атын худуоһунньуктартан уратыта кини анал үөрэҕэ суох уруһуй искусствотын хобби оҥостон натюрмортары, айылҕа кэрэ көстүүтүн уруһуйдуур дьарыктаах. Кини хартыыналарын коллекциятыгар бүтэһик үлэтинэн республика бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев портрета уонна дойду президена Владимир Путин Арассыыйа дьоруойун Андрей Григорьев Тутаны кытары көрсүүтүн дьүһүйүүтэ буолар. Мин айылҕаны сөбүлүүбүн уруһуйдуурбун. Так, кырабыттан уруһуйдуубун. Ну, бары кэрэни бары уруһуйдуу сатыыбын, что папа көтөр да буоллун, туох да буоллун, ну, кырабыттан уруһуйдуубун. Айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн, иһир астыырбын сөбүлүүбүн. Ну, биһиэхэ биһиги кырабытыгар красивый краски не было совсем. Ол били просто харандааһын уруһуйдуур этибит. Ну, хартыынаны көрдөхпүнэ үтүктээн, или ойууга бардахпына ойууга сылдьан туу көрбүппүн барытын уруһуйдуубун. Легенды вечных снегов киинэ Торонтоҕа ыытыллыбыт киинэ бэстибээлигэр наҕараадаҕа тигистэ. Ол курдук аан дойдутааҕы киинэ бэстибээлэ бэс ыйын үс аҕыс күнүгэр буолла. Режиссер Алексей Романов үлэтэ бэйэ тылынан уһуллубут бастыҥ киинэ анал аатылла. Ханатар буоллаха киинэ бу иннинэ Арассыыйа норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээллэригэр эмиэ наҕараадалары ылан турар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Сөтөгүл үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит бүгүн мотоциклист күнэ буолар. Истааттыын. Онон биһиги бу күҥҥэ мотоциклистары ыалдьыттата ыҥырдыбыт. Геннадий иһэр! Андрей көттөр! Геннадий! Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Николай Лукин уонна Геннадий Гаврильев. Дьэ, Икки мотоциклистары ыҥырдыбыт. Үтүө сырдынан. Мотоциклистар диэбит туу, байкердар диэбит туу иһитинэ. Туох диэхтээхпитий? Ким диэбитий? Байкердар диэн буолар. Байкердар. Байкер уонна мотоциклист диэн туох атыннаахтарый холобура? Байкер диэн онтон уопсайынан туох бу? Түргэн скороһы мотоцикл отой исиһиттэн хөбүлүүр, астынар. Диэн бе. Бэйэм да. Бэйэм астынан мотоцикл оҕолоҕум суох диэби курдук. Аа, ити дии. Мотоциклбытын көрөбүт. Бу иннинэ олорон көрбүтүм дии. Үрдээх диэн ыйааһыннаах, олох бааҕа улахана дии. Саамай төһө түргэнник айанныыр олох? Спортивный диэн буолар былаа дии. Бу спортивный буотах, бу naked те. Ээ, да. Уруккута туох диэн дорожник этэ. Бу билиҥҥилэрин хаҥаларын naked диэн аттыыллар. Naked диэн типа туох пластиковый мотоцикл диэбит курдук. Спорт, спорт. Таһаамай түргэн скоро мотоцикл 255. 255 анан 255-инэн айынныгын холобурайын. Хаамай түргэн скоро. Вау, онон оннук гынан ханна тиийэҕиний? Куорат иһинэн буолбатах буолаа. Куорат иһэр буолбатах. Сири сибиири кэрийбитиҥ буолуо. Вилюйскай тракка Покрусайга үчүгэй көнө холгонно сылдьахха. Ата куорат иһэр хэммир потумус потугут тэҥҥэ сылдьаҕын. Атын куорат иһигэр холобура эн олата наадаҕар мотоциклынан сылдьаҕын да эбэтэр көннөрү холобура үлүһүйэн хөблүүр дьарык курдук холобура киэһэтин эрэ тахсаҕын дуу? Оннук курдук киэһэтин эрэ. Киэһэтин эрэ. Киэһэтин эрэ. Сөп. Геннадийга аны көтөн тиийэбит. Геннадий, оттон эн биһиэхэ эмиэ кэпсээ. Бэйэҕит түмсүүлээххит да бу мотоциклга? Аха, бэйэбит Байкердар түмсүүлээхпит. Элбэхтий онно? Сүүстэн тахса киһи баар, но ол иһигэр эмиэ туспа-туспа группалар бааллар. Кимнээх эрэ туспа дьыллар, кимнээх эрэ туспа дьыллар диэбит курдук. Ол бөлөххүтүнэн хайыгытый? Ханна бараҕытый? Көрсөммүт хатаалы таххабыт, шашлыктыыбыт, онно-манна барабыт, кэлэбит диэбит. Күрэхтэһэргэ тиийин буолуо? Арыт күрэхтэһээччибит. Ким кыайарый? Арааһынай бу. Аны сезонар ийэҕэ табаҕа ти били мотоцикллар байкердар сезону хабаллара гин диэн олох туспа ураты хартыына буолар. Аһара диэн элбэххэ бастан туран ди тыа сууһун киһи этэ да барбат диye курдук аны таҥаскытыгар хапкытыгар киириэххэ барыта хайдах эрэ анал быһылаахтыттан көрүөм эрэ. Аа били тыал хоппот иин диэн дуу хайдаҕый дуу. Бу туох специальный мотокуртка диэн буолар сайыҥҥы чараас иһигэр подкладкалардаах защита. Ээ били алҕас охтолуннаххына диэ. Аха. Бырахтара дьутун? Хох хата. Аны ити холбура эн биһиэхэ устуулары ыыппытын дии били маннык хайыгын туох темалары трюк оҥороҕун. Ити куттаммаккын да бу улахан ыйааһыннаах хаста тонна үрдүгэр кэлэн түстэҕинэ икки буоларай? Таһым биир кутталлаах по. Только киһи со временем үөрэнэр эбит. Наоборот, бэйэн көрдүү сылдьар буолаан оннук. Оттон Николай, жест уонна туора маннык сигналлар иин диэн отон нууччалыы эттэххэ дии бааллар дииллэр мотоциклистарга холобура айаннаан иһиҥҥит. Бааллар а. Хайдах гынаатый холобура тугара кэпсэтэ иһэр буолаллар дииллэр министербини. Тарааһыны игин раз маннык илиигинэ знактары беттилиигин. Типа маннык аллара гыннахха яма бар бу диэки диэки кут. Яма элбэх булута Дьокуускайга. Бу хаччата оҕос куорат иһигэр. Хэрахтаах тикирдьэ канада. Түргэн скоростка киһигэ оннук ямалары куоттаран кэбиһэн Ото бу холобура мотоциклынан айаннааһын эйиэхэ тугу биэрэрий тус бэйэҕэр? Оны айаннаан иһин тугу ханыгыный билэбин. Тоҕо бу хайаан даҕаны чопчу мотоциклы таллыгыный? Это мотоциклан иһэн наоборот туох баар санаам барыта сүтэн хаалар. Куолу кытта биир буола хаалаҕын. Мотор тыаһа үчүгэй диэн бу аһаҥа үйэҕэ бу туох баар буолла? Гарнитура. Музыка эрийдэхтэринэ кэпсэтэлэр оҕом барытын. Ээ, маннык каскаҕа да бу шлемҥа диэн дуу. Шлеммит да ыйааһыннаах эбит уонна хына булду да бэйэтэ. Бу маннык баң диалог. Бу шлем инниттэн мин мотоциклынан айныгым баран да скорость это туох эрэ диэн курдук. Все, махтал уолаттар. Махтанабыт. Ситиилээх күнү баҕарабыт. Оны сол быраабылтын тутуһуҥ. Ашүй айылуу көрдүбүт, хөбүлээтибит. Оҕолор эмиэтон хөбүлээтилэр буола кэлэн баран иһэн көрдөххө. Оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо. Улахан да дьоҥҥо интэриэһинэй аһаа үчүгэй баайы айылык. Самый өйдөөн хаалбыт моменын бойулукка тугуй? Мин ханаабай итаттаах кыыс. Оҕолоргутугар сахалыы мультиктары көрдөрүҥ. Ол сөбүлээтилэр мин буоллаан олох кыралар буоллаа дии. Алталаах, биэстээх, түөртээх, иккилээх онно олох бүтүөх ардылы көрөн олордулар. Онно мин оҕолорум бар сахалыы саҥарар буоланнар наһаа интириэһиргээннэр көрдүлэр. Оҕолоргутун сахалыы саҥарарга үөрэтиҥ диэххэ. Маттаайла. Айыылар тылбыт уоллара Айтау! Пу! Туох харабатталай амырыын албынай бу? Тоҕо мин аллараа дойдуга хааллар олоробунуй оттон Айтаал үөрэ-көтө кыайа-хото сылдьарый а? Дьэ мин кинилэри кэтиэм, күлүүгүм быккытын көрдөрүөм! Эрэ билигин бу сиргэ туох баһыйарын көрүөхпүт. Чуумпу иллээх олох дуу? Хараҥа күүс урусхаллыыр тымныы тыына дуу? Хаан ыйааҕынан, ытык кырдьаҕас алгыһынан, аптаах күүс көмөтүнэн мин, айыылар талбыт уоллара Айтал, орто дойдуну хараҥа күүс хара дьайыттан быыһыыр тустаахпын. Сүргэн олоҕото сүр кут күүстээх буоллун сүрэххэр бар уоту сүтэримэ харыста көҥүл көтөр. Болҕомтоҕутугар уот кутуйахтар, ол эбэтэр уот уйахтар! Баран тыаларбыт, айылҕабыт! Дьэ, доҕоттор, оччоҕо айылҕабыт туһугар хараҥа күүс утары бары бииргэ! Муҥур туолла, тулуур бүттэ! Дьэ билигин дьиҥнээх тихара күүспүн барытын туһанан туран сэрииннэн киирэбин! Дьиҥнээх доҕордоһуу диэн бу дойдуга баар Уолар буоллун, туох иһин миигин айыылар талбыттарай? Бар дьонум туһугар хараҥа күүс утары! Бэс ыйын бэһис күнүттэн Айтал уонна Аптаах күүс Лена киинэ театрыгар. Хомоҕой хоһоонум хоһуллан тахсарын, уһуннук да күүппүт, өрөөбүт уостарым өһүллэр үс күнэ арааһа дьэ үүннэ. Холоммут хоһуйуум хаһааҥҥы түүнүгэр күн сирин көрбүтүн, ааспытын да кэннэ аахсарым биллибэт. Хаайтарбыт киэлитэ бүөмчүтэ бэрдиттэн урааҥхай тылларым төлүтэ көтөннөр, маҥнайгы хардыылыыр иринньэх оҕолуу кумааҕы хаарыгар чап-чараас суолларын хорсуннук тэлэллэр. Өссө төгүл үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит астык күн буоллун диэн баҕарабыт эһиэхэ туппуккут тубустун, таарыйбыккыт табыллыннын. Дьэ ити курдук биһиги бүгүҥҥү күммүтүн саҕалаатыбыт хомсомуол болосатыттан онтон салгыы биһи эмиэ баран иһэбит. Эбэҥкилэр уһун унньуктаах кыһын кэннэ сайыҥҥыларын Бакалдыыҥҥа көрсөллөр, Бакалдыыҥҥа үөрэн-көтөн, аймах дьон, чугас дьон мустаннар ыллыыллар, туойаллар, үөрэллэр-көтөллөр. Быйыл Саха сиригэр Бакалдыын ыытыллыбыта 35 сыл. Дьэти бар. Үбүлүөй. Биһи устар бөлөхпүт бу Бакалдыҥҥа эмиэ сырытта. Бакалдын кэнкэмэ кэрэ сиригэр ыытылынна. Бырааһынньык үгэс быһыытынан ыраастаныыттан, уоту хатыыттан саҕаланна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Саха сирин эбэҥкилэрэ, ону сэргэ Красноярскайтан уонна Чукоткаттан ыалдьыттар кэллилэр. Бакалдын саас бырааһынньыгын уонна күөххэ үктэнии үтүө түгэнин кытта сибээстээх кэҕэ эттэ, тиит мас сылынна да сайын саҕаланыыта ыытыллар тэрээһин. 35 сыл устата бырааһынньыгы улуустар уочаратынан тэрийэн кэллилэр. Быйылгы үбүлүөйдээх Бакалдыны Уус Маайа улууһа иилээн саҕалаан ыытта. Ну, например, Оленекский улус, который впервые, когда сделали праздник именно на этой местности, они построили вот здание вот столовой, сцену большую, малую сцену. Другие улусы также дополняют постройками, а Усть-Майский улус в этом году построил трибуну. Это тоже для нас очень большое, скажем так, продвижение, развитие нашей площадки. Уус Маайалар ох курдук оҥостон кэлбиттэр театрализованнай көстүүгэ улуус историята, культурнай олоҕо, Улуу Кыайын уһансыбыт эбэҥки норуотун кылаата көһүннэ. Ону сэргэ үгүс тэрээһини, этностойбищены көрүүнү, атын да күрэхтэһиини ыыттылар. 12 сыллаҕыта биэтэрийэ дьыыппыт. Ардах курулаччы ардах оттутугар. Бакалдын тэрийбиппит уонна быйыл дьэ уонна 35 сыл буолла дьэ тэрийбиппит вообще бу бырааһынньыгы. Ол иһин, конечно, үөрүүбүт улахан, эппиэтинэспит эмиэ улахан буоллааччы. Мен дылгиркы. Аят баккылдыга Секундара үҥкүү ансаамбыла тэрээһиҥҥэ бастакы кыттыыта Туундара матыыптара, Манчуорай уонна Кыталыктар үҥкүүлэрин бэлэмнээбиттэр. Секундара тылбааһа күн таммахтара диэн этэллэр. Обряд очищения бэйэбит эмиэ приняли участие диэххэ дуу. Уонна буоллаана, онтон обстановка, конечно, наһаа үчүгэй. Барыта күөх, барыта ынырык үчүгэй сыттаах, киһи барыта дьоллоох, дьон наһаа кыраһыабай таҥастаахтар. Биһи ансамблга кыттабыт, үҥкүүлүүбүт, ол иһин бу таҥаспытын иһин барытын бэйэбит тиктэбит. Аха, барыта ручной. Аха, уонна бу бэйэбит хайдах көрүүбүтүнэн иин бу ойуулуубут иин. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар бииргэ түмсэн үгэстэрин култуураларын үүнэр ыччакка тиэрдэллэр, утум салҕанар. Бу күн төрүт ас дэлэйдик уурулунна, ыалдьыттар амтаннаах аһы амсайдылар, эбэҥкилэр утумнаах дьарыктарын кытта билистилэр. Что, наверное, примечательно, можно посмотреть на самих, сам, самих оленей, да, это для нас тоже, можно сказать, в диковинку, потому что не каждый день его увидишь, можно погладить, и большое спасибо за этот праздник. Үс күн устата Кэнкэмэҕэ араас былаһааккаларынан быыстапкалары, оонньуулары ыыттылар, ырыаны үҥкүүнү көҕүлүттэн туттулар. Эһиил Бакалдыын бырааһынньыгын Нерюнгри оройуонун Иенгра сэлиэнньэтэ иилиэҕэ саҕалыаҕа. Гена Егорова, Даяна Федорова, Илья Сребенников. Саҥа күн. Күнүн бэлиэтиибит, онон биһиги бу мороженое сиэнэрэбит. Хайдай дьолос. Сайыҥҥы куйаас күҥҥэ мороженое сиир тохтааҕар дастык. Асна? Аснабын мороженое диэн хайдар маннык курдук миэхэ ассоциация кэлэр биле стакаҥҥа эбэтэр бу аны все вафлятын хир олох астык буолар. Ата историятыттан билээн да мороженое хантан хайдах кэлбитин. Оо, хардана баасы кэпсээрэ. Аан бастаан Кытайга оҥорор эбиттэр. Мууһу кытта хаары, фруктаны кытта буккуйан десерт оҥорон сииллэр эбит. Онтон онтон кэлин 17 сүйэҕэ чөчөгөйү кытта үүтү буккуйар буолбуттар. Ити баар диye. Биһи дойдубутугар, ээ, биһи дойдубутугар, аха. Аха эргэр биле күөтчэҕи, мартышка эгин диэн биле арааһынайдан баранньалаан Ол диye. саҕана дии, онтон Арассыыйаҕа 16 үйэҕэ кэлбит сеп. Арассыыйаҕа 16 үйэҕэ кэлбит, онтон онно атыыга оҥорор буолбуттар. Амсайан көрөр ардана хайдай мороженое. Хайдах амтаннааҕый? Мороженое араас көрүҥэ бар. Дьэ, ханнык амтаннааҕый? Бу гранат быһылаах диye. Гранат быһылаах, онно блин ыйытыахпыт биһиги бу мороженое атылыр лааппыга кэллибит. Бу маннык лааппылар куорат устун абырыыллар диим. Абырыыллар сайын, сайыҥҥы бириэмэҕэ. Аха. Онуттан өссө бу хаамай улахан мороженое маннык книга рекордов Гиннеса киирбит сеп. Ханна болой? Араас араһыныты куруйаллар эбит. Ким эрэ Норвегияҕа оҥорбуттар дииллэр, холбара үс аҥаар тонналааҕы дииллэр. Ким эрэ буллаҕына Кытайга дииллэр. Аха. Онуттан хана араастаһар, эрэ эрэ хаамай улахан биһи илиибитигэр бар. Холбара бүгүн миэхэ хаамай улахан мороженое бу. Онуттан хайдах амтанаан сиили биэхэ бу туһунан кэпсиэхтэрэ Аиза уонна Айлита Кобяковалар итиэ садан кыргыттар. Итиэ садан. Хара сардата үлэ күүстээх тыл. Аха, он решил, мороженое. Ханнык мороженое биэхэ биэрдигди? Бу наһаа Бу клубника земляника диэн тамнах. Он решил. Сайыҥҥы бутаһах дьонно бары жестко алаллар. Онон натуральный, сибиэһэй уонна ынырык качественный мороженое. Ордук оҕолор ылаллар дуу, эбэтэр улахан дьон ылаллар дуу? В основном бары ылаллар, но самый среднейтен хэп оҕолор ылаллар. Аха, уонна кырдьаҕас дьоннор. Ынырык сөбүлүүллэр мороженайдары, сииллэр, натуральнайдар, даже пчелкалар инкалелар хэп кырдык сыттаан бараллар. Таһыха натурально буллаайдын. Биһиэхэ натурально барда. Ол да натуральный мороженое хайдах туохтан оҥоһуллуохтааҕый? Сливканан, үүтүнэн, араһынан натуральный красителлэринэн, допустим, фиолетовый дьүһүн буллаҕа тугунан алаллар, свекольнтан алаллар, аннык маннык араһанынан бартан алаллар. Өссө биһиэхэ угольный бар поэтому хара болон. Да, дьара көрдөрүөххэ эрэ хас араас баар холобура эһиги бүгүҥҥү атыыгытыгар. Би бүгүҥҥү атыыбытыгар бу бабл-гам диэн бар, арбуз дыня, карамельно-кокосовый рай, клубника земляника, клубника со сливками, сырный, galaxy это лимонадный, онна бу шоколадный, арбузный, пломбир, лимпопо, бу лимонадный турар, динозаврик. Тэн наһаа элбэх араастар бааллар эбит сөп. Бырастыгыным быстым олар эрэһэ. Элитэн тус бэйэн ханнык мороженое хөбүлүүгүн? Уна мороженое тылыр киһи мороженое хөбүлүүгүн да. Аха, мен сөбүлэми мороженое кийбитим. Ыныр үчүгэй минньигэс, самый сөбүлүүрүм була пломбир на сливочках, самый натуральный. Ама биле туох да работа мечты диye куту мороженое үлэлиине өксүн аты бээн диир була. Хир булам. Ата Иза? Иза, кел. О, биргиз бэбитер гитте. Биге төрөйбүт. Егерер курдуктар дии. Уонна иккен биир этэрилтэ үллигит. Үс сыл үллиһит жыбыта жанна. Сайыҥҥы кэмҥэ үлэлиир булахыти? Хах. Наар үлэлигит. Көр бу миэхэ кэпсээ бу мороженое ыһыныта төһөнүй бу холобура Аиза? Примерно 104 иин 105. 104 105 диye. Вафлетин эһэ оҥороотта? Манна аҕалаллар. Ким аҕалары? Поставщиктар аҕалаллар, томсукка оҥороллор, онно аҕалаллар. Онотон мороженайбыт Холобура, эһи сыл устата үлэлиибиттигит диэн. Хайыҥҥы кэмҥэ ордук ылаллар дуу, кыһын эмиэ ылаллар дуу? Кыһын эмиэ ылар жестко ылаллар. Но сайын бунан элбэх. Сайын була, конечно, жестко ылаллар. Кырдык маны күҥҥэ таххан биэрэххэ эрэ эн олох закардыахнаар курдук буолуо. Ота эһи бу били маннык автоматынан иин оҥоруллар битта билен гынан диэн. Эйэни тоҕо буолбатаҕай? Тодаха кинилэргэ порошоктан оҥороллор. Порошок уонна уу буккуйаллар уонна анньыга жатыллар. Натурально буолбатах кинилэргэ. Биэхэ натурально, поэтому ник маалыларга Мороженое оҥорорго төһөр үөрэннигитий? Төһө уустугуй мороженое оҥорор? Үс күн оҥороллор уонна стабильно же таххан хаалаҕын. Төрдүс күнүгэр уже самостоятельно таххаҕын. Ол аата эн хайыгын да ити массыынаҕа тыылыыр били маннык мороженое баар да бэйэн аҕыһын кубита ол порошковай диигин. Ол порошоктоттор аха. Ото бу эйигиттэн ыллахпына натуральный да? Натуральный ынырышы. Даже пчелкалар кэлэн Тигээйлэр диэ. Наһаа үчүгэй. Өйдөдүгүт да натуральный. Онтон кыргыттар үчүгэйдилэр. Эйиэхэ махтал. Хэп. Бастан мороженое биэрбиккитигэр наһаа минньигэс. Киинэ буллаҕына сиили кэпсээбиккитигэр. Хаамай үчүгэй көрүҥ ханныгый хаамай ханныгы ылалларый? Хаамай тугу ылаллар? Более шоколадный ылаллар, ынырык собуйан ылаллар. Биһиэхэ үс араас бааллар. Ол натуральный. Аха, барыта натуральный. Кыргыттар эһиэхэ махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Мороженое күннэн. Мороженое күннэн эһиннэ эҕэрдэлиибит. Спасибо, эһиэтин эмиэ. Күнү көрөсөр бүгүн эһиги дьиэ кэргэҥҥитин табаалыаххытын сөп, чөбөтүк мороженое иһэҥҥит. Үтүө ассарданан, ассардаҥ оһоннары салгыыбын. Ымыйыгар Арассыыйа бары куораттарыгар кэриэтэ дьиэ арендатын сыаната хас хостооҕуттан көрөн үрдээтэ. Ол курдук 70 куоракка биир хостоох квартира сыаната 26 405 солкуобайга тиийэрдээтэ. Икки хостоох икки бырыһыан үрдээн 33 285 солкуобайга тиийдэ. Онтон үс хостоох квартира үс аҥаар бырыһыан үрдээтэ. Ол курдук сыана ордук Астрахань, Севастополь, Тверь куораттарга үрдээбит, онтон сыана Орел, Курган, Пенза куораттарга түспүт. Уһук Илин уокуругар биэс сыл иһигэр дьиэни уоту тутуу үс төгүл үрдээбит. Саха иһигэр дьиэ тутуута эмиэ тэтимирэр. Ол курдук бу сылга биэс иһигэр 320 тыһыынча квадрат метр иэннээх дьиэни киллэрдилэр. Киин куоракка саҥа спортивнай кыбаарталга бастакы дьиэни тутан саҕалаатылар. Билигин эбийиэккэ төрдөн аҕыс специалист үлэлиир, номнуо 229 сыбаайа түстэ. Манна бастакы олохтоохтору 2026 сылга саҥа дьиэҕэ киллэрэр былаан турар. Таатта улууһун саҥа болуоссата Уус Маайа өрүс кытылынааҕы сынньанар сирэ уонна өссө өрөспүүбүлүкэ 14 тутуу эбийиэгэ федеральнай үбүлээһин күрэҕэр кыттар. Биир сайаапка сүүрбэ мөлүйүөн, түөрт сайаапка биэһан, тоҕус сайаапка сүүс, өссө үс сайаапка сүүс биэһан мөлүйүөн үп ылыахтарын сөп. Быйылгы сылга сайаапкалары талыыга булгуччу бырайыак бүддьүөтү таһынан киирбит үбүнэн олоххо киирбит буолуохтаах. Хылнаайы кыттабыт. Уонаҕас сылтан бу конкурс дигинэн бар, ону бу хүрбэ үс сылтан Дальний Востокка диэн туспа лимиттааннар харчылаабыттара. Оннон билиҥҥи бүгүҥҥү комиссияҕа биһиги ол ханнык проекттар кыттыны ылалларын быһаарыны ылыахтаахпыт. Саха сириттэн 16 проект кыттаары сылдьар. Онтон биир проект хүрбэ миллиоҥҥа, түөрт проект 5 миллиоҥҥа, 100 миллиоҥҥа 9 проект уонна 105 миллиоҥҥа үс проект кыттан кыттыылар ыытыллар. Дьокуускайга «Дорогой северных пленеров» бырайыак иитинэн тэрээһин ыытыллар. Итини Арктика көҕүлээһинин киинэ пленер уруһуйдьуттар ассоциацияларын кытта иилээн тэрийэллэр. Бэс ыйын 15 күнүгэр диэри хас да эрэгийиэнтэн кыттааччылар Өлүөн өрүс кытылыгар хартыына суруйаллар. Тэрээһин түмүгүнэн кыттааччылар үлэлэрин хомуурунньуга буолуо, саха иһитин айылҕатынан уонна култууратынан тыыннаммыт кэрэ үлэлэр Лермонтов аатынан уулуссаҕа уруһуйдьут дьиэтигэр быыстапкаҕа туруохтара. Экспозицияны бэс ыйын 13 күнүттэн от ыйын 13 күнүгэр диэри кэлэн көрүөххэ сөп буолуо. Пленердэр цикллара бу сыл бүтүүтэ Москубаҕа тэриллиэхтээх бөдөҥ быыстапкаҕа бэлэмнэниинэн түмүктэниэ. Быйыл биһиги 300 эти второй Камчатская экспедиция билэтиибит. Бир тыһыынча үс сүрбэ биэс сыллаахха Петр Первый улахан тэрии таһаарбыта. Опсынан ити күнтэн биһиги Россиябыт арктическая держава курдук уже туох дьон билэр буолбута. Чурапчы нэһилиэгэр саас ахсын сэлиэнньэ тупсаҕай көстүүлээх буоларын туһугар көҕөрдүү үлэтэ, сквердэри, пааркалары сибэккинэн симээһин үтүө үгүскэ кубулуйан ыытыллар. Ол курдук быйыл эмиэ Дьокуускай куораттан НИИ бааһынай хаһаайыстыбаттан сакаастаһан, 230 тыһыынча сууммаҕа, 4200-тэн тахса сибэкки рассаатын атыылаһан тиэйэн аҕаллар. Сибэкки олордуутугар нэһилиэк 25 тэрилтэтиттэн, ону тэҥэ ТОСтар, общественнай тэрилтэлэр кыттан, сарсыардаттан сэлиэнньэ иһигэр үлэ-хамнас көхтөөхтүк барда. Сабантуйга мадьыҥылар 1 миллион 800 тыһыынча солкуобай сыаналаах рысь үс пикап вездеход иһин киирсиэхтэрэ. Бэс ыйын 10 күнүгэр киин куоракка Туймаада стадиоҥҥа 25 федеральнай Сабантуй итинэн мас рейсиҥҥэ уонна Карыш тустууга бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Мас тардыһыыга күрэхтэһии эр дьон ортотугар 85 кило ыйааһыҥҥа абсолютнай ыйааһыҥҥа ыытыллар. Турнирга сайаапкалары аан дойду араас сыллааҕы чөмпүйүөннэрэ Дьулустан Ноговицын, Егор Гуляев, Егор Ануфриев, Арассыыйа чөмпүйүөнэ Егор Синобоев, өрөспүүбүлүкэ уонна бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара Владимир Никитин, Иван Шалгонов, Вениамин Попов уонна да атыттар ыыппыттар. Хасырдааҥҥы хоннор түмүктүүбүн, саҥа үүммүккүн ситиһиилээх буоллун. Өссө күлтүөстэрдэн күнү көрөөччүлэрбит үлэ бэтэрээнэ буоларга туох нааданый? Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Дьокуускай куорат нэһилиэнньэтин социальнай көмүскэлгэ уонна үлэҕэ халалтатын бэтэрээннэри уонна инбэлииттэри кытта үлэҕэ халаатын хүрүн специалиһэ Валентина Прокопьева. Валентина Семеновна үтүө Үтүө Валентина Семеновна, үлэ бэтэрээнэ буоларга дьэ туох нааданый? Биһиги бу тохсунньу 12 күнүгэр 1995 сыллаахха тахсыбыт бэһис нүөмэрдээх ветеранах федеральнай закоҥҥа олоҕуран биһиги Саха Республикабыт эмиэ правительствота балаһыанньа таһаарар об утверждении присвоении ветерана труда Российской Федерации уонна ветерана труда Республики Саха диэн итинэн үлэлии олоробут. Онно булана холобура бу икки хайысхалаах Ветеран труда Российской Федерации диэҥҥэ ведомственнай наградалар баар буоллаллар. Ол оннук эрэ наградалаах дьоннор Российскай Федерация үлэтин ветераны буолаллар. Холобура, оннуттан биллэн турар бу дойду правительствотын президенин почетнай грамотата, махтал суруга, уонна буоллана за заслуги перед Отечеством инне хаста степеннэрдээх итинни орденнаах дьоннор Бу хамсык кэмигэр ити туох орден Луки Крымского диэн баар, онон барбыттар бараллар, ылбыттар. Уонна буоллаҕына ити правоохранительнайдар ымбыдылар бааллар буолбат да. Кинилэр за отличие в службе билигин второй уонна третий степень, второй уонна бастакы степеннэр киирэллэр. Дьэ итинник курдук наградалар баар буолаллар. Ол ата Российская Федерация сала-салаайа аайы атын-атын тус-туһунан награда Ити буоллаҕына бэс ыйын 25 күнүгэр 2016 сыллаахха 576 туох балаһыанньа эмиэ уларытан кэбиспитэ. Ити иннинэ холобура бастакы до 1 июля ол ата от ыйын бастакы күнүгэр 16 сылга диэри элбэх соҕус награда барар эбит буоллаҕына итиннэ билигин салаа-салаа аайы туспа-туспа буолбуттара. Холобура салаа диэн ведомство буоллаҕа диэбэт да онно буоллаҕына ол туох диэн тахсыбыта ол 576-ка об утверждении знаков отличия дающих право на присвоение ветеран труда Российской Федерации диэҥҥэ холобура министерстволарынан дьэ доруобуйа министерствота культура киэнэ үлэ уонна социальнай харалта киэнэ холобура бочуоттаах почетная грамота итиннэ хаалларбыт эбит буоллахтарына образование Ол үөрэҕирии министерствота отличник просвещения уонна ветеран нагрудный знак ветеран министерства образования и науки диэн хаалларбыта. Эһиги киэҥҥит буоллаҕына министерство цифрового развития, связи и коммуникационных технологий диэн дии. Ити буолана мастер связи диэн. Мастер знак барар холобура. Оттон эр киһи дьахтар үлэлээбит сыллара уратылаһар дуу? Ааһа уратылаһар. Ити төһө даҕаны ведомственнай итин бэйэтин салаатын наҕараадалааҕын иһин дьахтар 20 сыл, эр киһи 25 сыл хайаан даҕаны календарнай календарнай итини мин өссө төгүл этэбин ааһа стажтаах буолуохтаах иннэ була үлэ эрэ киирэр үөрэх киирбэт эр дьоҥҥо армиялара киирэр ону ити холобура ол итин будалар иҥин биир сыллара за полтора иҥин диэн буолар диэбэт да Онтон үлэ ветераныгар тахсарга ити ааҕыллыбат. Календарнай баар буолуохтаах хайа. От ити 15 сыл биир сиргэ үлэлээтэхпинэ үлэ ветерана буолабын диэн ити тугуй? Аха, ити буоллаҕына мин итини олох чуолкайдыахпын баарабын кидьиитинэн наһаа буккур тахсар. Ити буоллаҕына Ити туох Саха Республикатын бэтэрээнэ буоларга. Саха Республикатын бэтэрээнэ буоларга дьахталларга 35 сыл ирдэнэр, эр дьоҥҥо 40 сыл. Ол иһигэр буоллаҕына, ити иһигэр 15 сыл биир отрасльга, ол аата биир салааҕа үлэлээбит буолуохтааххын. Ону буланы эдэр соҕус дьоннор холобура мин 15 сыл культура үлэлээтим, мин ветеран буолабын диэн маны сүүрэн кэлэллэр. Өйдөөбөттөр Ону өйдөөбөттөр. 35 сыл иһигэр 15 сыл. Уонна 4 сыл иһигэр эр дьоннорго. Аха, итиннэ кыратык чуолкайдыым. Дьахталларга буоллаҕына, дьахталларга да эрдэ дьоҥҥо үөрэх киирэр. Үөрэх киирэр, биэс сыл киирэр үөрэх. Аха, ол гынан баран күнүскү үөрэх очный научнай диэн киирбэт. Аны туран буоллаҕына, хака иһэригэр дьахтарлар сүүрбэ сыл, эр дьоно 25 сыл бу территория үлэлээбит буолуохтаахтар. Үөрэх киирэр диэн олаата холобура бу 15 сылтан мин 5 сыл үөрэммит буоллахпына 10 сылын Очно, ди? Уох, итиннэ ити кыратык эмиэ топтум ити балана ити салааҕа 15 сыл салаа диэн барбыт да итиннэ үөрэх киирбэт, үлэтэ эрэ киирэр. Мин холобура педагогическайга мин үөрэнним 5 сыл, онно бэйэм бу 10 сыл педагог быһыытынан үлэлээтим. Мин 15 сылым бар диэн тиийэн кэлэллэр. Аха, холбоон 15 буолар буолар. Ох, ол үөрэх киирбэт, үөрэх диэн булана это подготовка к профессиональной деятельности диэн диплом. Онон була мин үлэм эрэ киирэр, 15 сыл үлэм. Холобура, дьиэтинэн туох баҕайы идэлээх дьоннор бааллар, туох иде суоппар идэлээх да холобура. Бу киһи булана 10 сыл культураҕа үлэлээтэ, суоппардаата. Онтон була 5 сылын били туохха үөрэх кэнигэр баран хаалла. Онтон эмиэ ханныгы туохха дьоно кыайан тиийбэт. Төһө даҕаны идэтэ биир суоппардаабытын иһин, бу киһи салаата биир буолуохтаах. Ити барыта ыараан иһэр. Барыта судургу буолбатах. Саха сиригэр оччо наҕараадынан ветеранер тахсабын диэн биһи өйдүөхпүтүн сөптөөх холбура судургутук өйдүүр. Аа, ханнык наҕарааданан дии. Туох эттим дии Россияҕа наҕарааданы тахсаҕын, онтон Саха сиригэр ити ыстааһынан тахсаҕын диэтим. Ол гынан баран Саха сиригэр наҕараада эмиэ баар. Ханнык наҕараадалар бааллар диэн ыйытаҕын да? Кылгастык. Саха сирэ кылгастык аха. Туох полярный звезда орден ылбыт дьоннор бараллар. Знак отличия гражданская доблесть килбиэн уонна буоллаҕына туох заслуженный диэн. Ол это заслуженный артист, заслуженный работник народного хозяйства диэн заслуженный диэн тыллаахтар бары бараллар. Кинилэртэн дьахталлартан сүүрбэ сыл, эр дьонтон 25 сыл эрэ ирдэнэр. 25 сыл мин манна үллээтэхпинэ, үлэбитээни олохпун эптиэ курдук. Онно да онно наҕараадалар 25 сыл. Ой, наҕараадам Толору үлэлиир булахына 4 сыл буолуохтаах эйиэхэ. Үөрэҕин, армиян иҥин барыта киирэн. Итини букурдаах эбит да бартын чолкайдаан үчүгэйдик манык сиһилии кэпсээбиккэ эйиэхэ махтанабыт Валентина Семеновна. Оннотон этэбин дуо? Ити ийэлэр бааллар дии түөрт оҕолоохтор. Түөрт оҕоттон түөрт оҕону родившие, воспитавшие четырех и более детей диэн дьахталлар эмиэ тахсаллар. Туохха сүүрбэ сыл кыргыттар уонна буоллаҕына арктическай улуустар бааллар биһиэхэҕэ. Олор буоллаҕына 10 сыл үлэ ыстааһа ити элбэх оҕолоохторго киирсэр. Күн күбэй диэн материнская слава диэҥҥэ 10 сыл эмиэ киирсэр. Онно мать героиня диэннэр бааллар дии. Героялар. Кинилэр эмиэ 10 сыл ыстаастаах булуктар эмиэ тахсаллар. Итини эмиэ билиэхтэрин наада. Дьэ, үчүгэй. Дьэ. Махтал. Махтанабыт. Айар уустар колледж устудьуона Жанна Жиркова бүтүн Россиятааҕы профессионаллар чөмпүйэнээт түмүктүүр түһүмэҕэр боруонса мэтээли ылла. Күрэх Нижний Новгородка ыытыллынна. Россия 46 регионуттан уонна 6 доҕордуу дойдуттан 195 устудьуон креативнай индустрия уонна информационнай технологиялар компетенцияларыгар кыттыыны ыллылар. Олор истэригэр биһиги Сахабыт сириттэн Жанна звукорежиссура конференцияҕа үс иһигэр киирэн боруонса мэдээллэри эллээхтик ылла. Кыыс салайааччыта Станислав Олесов кинилэри биир идэлээхтэрэ, колледж уһуйааччылара, студеннар үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрүстүлэр. Биирдиилээн күрэхтэһии таһынан хамаанданан эмиэ күрэхтэстилэр. Манна араас компетенция кыттыылаахтара бииргэ түмсэн үлэлээтилэр. Ол курдук Жанна бөлөҕө иккис миэстэ тигистэ. Устудьуон быйыл Айар Уус колледжы бүтэрээри дьупулуомун көмүскээри сүүрэ-көтө сылдьар. Жанна звукорежиссер идэтин колледж иһигэр бастакынан бүтэрэр, уһуйааччылар бэлиэтииллэринэн маҥнайгы хараҥаччы. Күрэххэ радиоподкаст подкаст таҥан таһаарыы кэнсиэргэ аналлаах ырыалары бииргэ холбооһун, ону таһынан кылгас кээмэйдээх киинэни саҥардыы киирэр. Арассыыйаҕа кытта барарга күүстээх сүүмэрдээһин ыытыллар диэн салайааччы Станислав Олесов үллэһиннэ. Бу чемпионат элбэх этаптаах. Үс этаптан турар. Аан бастакы региональный этап диэн бар. Профессионалы, профессионалы диэн. Онно бу республика иһиттэн кыттан тухтуллар. Ол этап аһаллар. Мен онно бэйэм главный эксперт болобун. Вот, онтон ол кэйтен кыйбыт оҕо бу Россияга баран отборочный аһар өссө. Эби 10 киһилээх отборочный болар. Ол отбор отборочныйтан 5 киһини талаллар. Ол 5 киһитен өссө 10 киһини курахтаһа бараллар. Төрт модуль бар этэ. Бастакы модуль Хамай Архан. Радиоподкаст, создание радиоподкаста это. То есть с нуля биһиги бэбит текст готовый текст берелер, диктор хаҥатын. Ону биһиги звуко музыкальный подложкалаан шумовой ну, эффекттаан иин полноценный радиоподкаст оҥоруохтаатыгыт на 30 минут. Ол хамы решающий уонна ыарахан этап этэ модуль. Ол төһө элбэх бириэмэ берэллэри оҥорон таһаараргытыгар? В общем, это час. Биһиги биир дэлээхтэрбит Чурапчыга төрүт иһинэн дьарыктанар Силик диэн бу түмсүүгэ ыалдьыттаатылар. Бу түмсүү саха историятыгар хаалар дьоһун үлэни оҥоро сылдьаллар. Силик төрүт иһинэн дьарыктанар түмсүүгэ күн бүгүн 10 киһи сылдьар. Ким да хамнас аахсыбат, бары сүрэх баҕатынан сөбүлүүр эйгэлэригэр дьарыктаналлар. Екатерина Максимова 2019 сыллаахтан сылдьар. Араас куруһуоктарга бэйэтин холунан баран Силиккэ кэлбит. Кини билинэринэн бу дьарык киһи быһыытынан сайдарга, үгүһү билэргэ сирдьит кэриэтэ. Дуоһуйууну ылабын, хаҥаны билэбин. Мин дьиҥинэн үөрэхтээх иистэнньэҥ буолбатах буоллаҕым дии баҕабынан. Манна просто хобби этэ буоллаҕа дии. Ону руководительбит наһаа грамотно үчүгэй, наһаа үчүгэйдик үөрэтэр. Олох хас ымпыгар-шымпыгар тиийэ. Салайааччы Надежда Прокопьевна Ахматова бэлиэтииринэн, хас биирдии үлэлэрэ кэлэр кэскилгэ туһалаах уонна былыргы ииһи билиһиннэрэр буолуохтаахтар. Үлэлэрин көрдөххө чахчы да өбүгэттэн кэлбит төрүт үгэспит таҥаска оһуордуу тиһиллэн, харахха хатанардыы кэрэтийэн тураллар эбит. Холобура, бу көстөр үс сону ааспыт сыл күһүнүгэр тигэн саҕалаабыттар уонна соторутааҕыта бүтэрбиттэр. Чурапчы уонна Таатта баайдарын бууктаах соннорун тигии санаата дириҥ суолтаҕа тирэҕирбит. Мин Чурапчы музейыгар онно көрбүтүм бастаан онно буктахон баарын. Музей үлэһитэ кэлэҥҥин көр, манна биһиэхэ наһаа буктахон бар диэн. Мээнэ маннык экспозиция таһаарбаттар этэ. Ол иһин ол ону специально тиийэммин көрөммүн бу Таатта хоно уонна бу Чурапчы хоно туох уратылаахтар эбит диэн мин үөрэтэммин магистерскай диссертациябын ол онон көмүскээбитим именно бу буктаах хоннор туһустарынан. Уратыларга киирэр буоллахха, аҥаардас матырыйаалларыгар тохтуохха сөп. Таатталарга буотака балык уонна таарбаҕан тириилэрэ сүрүн миэстэни ылбыттар. Онуоха чурапчыларга ынах уонна убаһа тириитэ туттуллубут. Ойуулара, оһуордара, тигиллиилэрэ туспа болҕомтоҕо ылыллар. Холобурдаатахха? Холобурдаатаххына көрдөрөбүн да бу. Холобур Таатта уонна икки Таатта киэнэ уонна Ярославскай музейдарын киэнэ бу маннык уратылаах. Кини кэннин сис ууруулаахтар уонна бу өргөстөрдөөхтөр. Кокуор оноото бииргэ быһылла сылдьар. Онтон Чурапчы киэнэ олох атын бу боростуой уонна кокуор оноото основнойун кытары бииргэ кырылла сылдьар эбит. Ол онон уратылардаах эбит. Уонна биир туга бу Чурапчы музейын киэнин сонун нэмиэтэ Носов Михаил Михайлович альбомугар баар эбит. Ол, ол именно оннук кини көмүүттэн булан ылбыт хонун нэмиэтэ баар. Ол аата биһи Чурапчыбыт музейа кини эмиэ оннук же быһыылаах көмүүттэн булан ыллахтар ди сону. Историяны тилиннэрэр үйэлээх үлэлэр үчүгэй үптэн эрэ тахсар кыахтаахтар. Биир сон матырыйаала быһа холоон 205 тыһыынча солкуобай буолар эбит. Дьолго улуус баһылыгын грана уонна силиктэр тус бэйэлэрин, Чурапчы олохтоохторун көмөлөрө оҥоһуктар күн сирин көрөллөрүгэр дьоһун кылааты киллэрбиттэр. Инникитин соннор Чурапчы түмэлигэр экспонат быһыытынан туруохтара. Аскалон Семенов, Иван Сорокоумов, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыытар сонуннаргытын биһиги ааҕабыт, онно үөрэбит, онно биллэн турар тиэрдэбит. Үтүө күнэн күндү биир дойдулаахтарбыт онно саҥа күммүт ыытааччылара үтүө сарданан бу ааспыт нэдиэлэ Хаҥалас улууһун Уулаах хааныгар онус кылаас уолаттарыгар улуустааҕы байыаннай сбор буолан ааста. Бу сбор үгэс буолан сыл аайы 5 хонук устата улууспут онус кылааһын уолаттарын барыларын хомуйан байыаннай дьыалаҕа үөрэтэр, дьарыктыыр. Дьэ манна уолаттар 5 хонук устата элбэххэ үөрэнэллэр, ону таарыйа эт-хаан өттүнэн сайдыыны көрдөрөр күрэх бөҕө буолар эбит. Быйыл Тиит оскуолаттан үөрэппит оҕом Петров Тимур элбэх ситиһиилээх кэллэ диэн суруйаллар. Ону грамоталаах, бу иккис миэстэлээх уопсай жөккө кими осена наһаа хайҕаллаах дьыала дии. Бу маны биһиэхэ Альбина Кирилловна Хаҥалас Тиит арыыттан үллэстэр үөрэппит оҕолорум ситиһиилэриттэн куруук үөрэбин, үөрүүбүн бүгүн үллэстэбин дии. Дьэ, ити курдук киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин араас муннуктарыттан сонуннар кэлэ тураллар. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ ыытыаххытын сөп биһи маннык эмиэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Иванов Павел Никандрович, социалистическай үлэ дьоруойа. 1906 сыллаахха атырдьах ыйын 30 күнүгэр Архангельскай уобалаһыгар төрөөбүтэ. Сүрбэ аҕыс сааһыгар Ленинградтааҕы уу транспорын инженердарын институтугар туттарсан киирбитэ, үөрэҕин бүтэрэн инженер-гидротехник идэтин ылбыта. Үлэтин Печоратааҕы бассейнова салалтаҕа саҕалаабыта, биир сылынан салалта салайааччыта буола үүммүтэ. Сэттэ сылынан Печоратааҕы өрүс пароходствотын салайааччыта буолбута. 1954 сыл ахсынньытыгар Павел Никандрович Өлүөнэ өрүс пароходствотын салайааччытынан анаммыта. Өрүс транспорын сайдыытын былаанын сэттэ сыллааҕы сорудахтарын болдьоҕун иннинэ толоруутун, үрдүк ситиһиилэрин иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1966 сыл балаҕан ыйын 14 күнүнээҕи ыйааҕынан Павел Никандрович Ивановка социалистическай үлэ дьоруойун аата иҥэриллибитэ, Ленин уордьана уонна Сиэрбэ үйэ Кыһыл Сулус туттарыллыбыта. Булгуччулаах медицина страховкатын туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Саха Республикатын медицина булгуччулаах страховкалааһын территориальнай пуондатын директора Александр Горохов. Үтүө сырдынан. Здравствуйте. Үтүө сырдынан, Александр Васильевич. Дьэ, диспансеризацияны сылын аайы ааһабыт. Ону таһынан өссө атын диспансеризациялар бааллар. Репродуктивнай диспансеризация ыыталлар. Холобура, туох атыннааҕый? Диспансеризация диэн уопсайын тугуй? Сиһилии кэпсиэм. Улахан дьоҥҥо үс көрүҥ диспансеризация бар. Бастатан уопсай диспансеризация, ол диспансеризация киһи сааһыттан уонна киһи доруобуйатын туругуттан тутулуктаах. Бастатан туран 18-астарыттан 39-тарыгар дылы диспансеризацияны үс сылга биирдэ барыахха барыахын сөп, барыаххытын наада. Онно буллаҕына киһи доруобуйата туругун хайдаҕын сыаналаан көрөн быраас онно эмп анаан оны профилактическай мероприятиелары анаан ыытар. Онтон буллаҕына төрдөнтөн сааһын элбэх буллаҕына хас сыл аайы барыахтаах. Ити бу биһиги дойдубут доруобуйатын харыстабылын систиэмэтин урутата диэн профилактика түөр элбэх болҕомто уонна элбэх үп-харчы көрүллэр. Атын дойдуга бардаххытына оннук хуох тоҕо диэтэххинэ кинилэргэ барыта харчы, барыта төлөбүрдээх. Ол ити государство өттүттэн ити обязательное медицинское страхование диэн системаны оҥороннор, онно элбэх харчы көрөн диспансеризация диэҥҥэ үп-харчы болҕомто уураллар. Иккиһинэн буллаҕына ити COVID-19 улахан ыарыы кэлэн ааспыта, бары билээд это COVID-19 билигин да бар. Ол гынан баран ити грипп курдук буолан сезоннай диэн этэллэр билигин учуонайдар. Ол курдук буллаҕына ити COVID-19 ыалдьыбыт дьону билигин эмиэ диспансеризация оҥорон хас сыл аайы көрөн бу доруобуйата хайдаҕый, хайдах туруктааҕый Оттон биллэн турар болҕомто тыынар органнарыгар уонна сүрэх, тымыр органнарын үчүгдүк сыаналаан көрөн уонна эмиэ ити ыарыы дьайарын хуох оҥорорго профилактикалыырга эмиэ болҕомто ууруллар. Бу былырыыҥҥыттан репродуктивное здоровье диэн этэн аһардыгыт эһи онно буллаҕына ити тэн хахалыы эттэххэ эр дьон онно дьахтар өттүн буллаҕына оҕо төрөтөр доруобуйаны сыаналаан уонна ол тоҕо оҕоломмотторуй биитэр бу ыарыы кэнники эн доруобуйаҕар охсуоҕа, ол иһин хатаан оҕону төрөтүтүн суоҕа диэн баһаарыннан онно ити профилактика өттүн эмпи үлэ барда. Ити репродуктивное здоровье диэн былырыын биһи примерно ты примерно булду. Хэтто бир тыһыынча киһини көрбүппүт. Оттон буллаҕына бу быйыл буллаҕына бу биэс ыйга 4-5 тыһыынча киһини көрөн ити балыыһалар үлэ ыытаннар көрөдөбүт. Онтон буллаҕына туохха оҕо түөр буллаҕына көрдөккө ити тулайа хаалбыт оҕолору интернакка оҕолору эмиэ баран көрөн хыналаан эмиэ диспансеризация ыыталлар ити оҕо түгэр этим. Сөп, ото билигин ото киһи поликлиникаҕа тиийдэҕинэ дьиэ холоро тиийэбин, аны паспорт эрэ көрдүүллэр диэбит полис наадата суох. Ити тугу тэтимнээҕий уонна тоҕо иннигий? Кумаҕа полис диэн баар этэ дии. Оннук наада. Улахан баҕайы. Кумаҕа полис наада. Билигин баар булаҕын диэһэ дьаҕат. Ол туохтаҕаны хааччаҕа суох. Электронный диэн ту олох хайдыытынан билигин хөпкө төһөннөрөн эмиэ биһи системабыт электронный полис диэн киллэрбитэ. Ол госуслуга госуслуга киирдэххиттэн онно штрих-код бар. Ол штрих-кодка буллаҕына эһиги көрөҥҥүт хайа баҕарар балыһа тиийэн көрдөрдөххүтүнэ эһиэхэ онон көрөллөр биитэр буоллаҕына ити кумааҕы түн ыллаххытына кумааҕыны эмиэ ылыналлар. Ол иһин була бүгүн хастын баран эбэһээт уларытын диэн хуох. Биллэн турар, билигин тоҕорум уларыы булан кэргэн таххаҥҥыт фамилият улары биитэр страховой компания уларытар буллаххытына онно дьэ кинилэр эһиэхэ электроннай биэриэхтэрэ. Оттон ити бумааҕы баар буллаҕына туган ити кумааҕы полис билиҥҥэ үлэлиир үлэлиир даҕаны. Оттон ханнык өҥөнөн мин көрдөрүнүөхпүн сөбүй? Ити полиһынан. Ити полиһынан биһиэхэ улахан программа государственной гарантия диэн бар. Босхо эмтэнэһэҥҥэ онно улахан элбэх ыарыы киирэр. Ону көрөнгүт сай биһи сайпытыр буолун, Минздрав сайтыгар буолун, барытыгар көстөн хайыхат. Оттон маннык эттэххинэ косметология киирбэт. Онно буллаҕына хорох ыарыы. Тиис киирэр дии. Тиис киирэр. Только отон биһи билин тииспитин өттүн элбэх ба косметологическай оҕолобут. Косметологическай диэн услуга тииһи көннөрөөһүн, битэ тоҕо оннуктар олор олор киирбэттэр. Оттон буллаҕына туох диэн баар? Художество түттэн эми ОМС-ка киирбэт социально значимые заболевания диэн бар. Олор туберкулез боллун, кожвен диспансер боллун, олор эми туохтан бюджеттен үбүлэнэллэр, онно ОМС системата кимэтэ. Ол улахан полиска киирэр диэтин. Полиска киирбэт, ол гынан баран ити иһин биир өҥөнү художество үбүлээн бэйэтэ ыарыһахха босхо болар. Биир. Ото бу полиһынан мен атын коракка холобур киин сирге. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр тиийдэхпинэ көрдөрүнүөхпүн сөп да. Барыгытыгар Россиядын бартын үлэлиир единый полис диэн балар. Ол иһин былаана бу биһиги саха бут полис буллахытына хайа баҕарар туохха тиийэн көрдөрүнэҕит. Отон биллэн турар онуми туох диэн бар маршрутизация диэн бар. Оата буллаана онно бараргытыгар биһи балаһыбытыттан направление ылан тиийиэхтээх. Оччоҕо кинилэр ол онон көрөллөр. Ата единый полис ити хантан оҥотторобут биһиги? Эбэтэр хантан билэбин миэнэ единый буоларын. Ото барта единый полис. Бу манна бу пулахаттан барта единый диэн буолар. Ити улахан тухпут миэнэ единый. Или маннык Ол ата мин ити Россиядын бартыгар үлэлии диэтер. Көһөн тиер түгэммэр эмиэ туһанабын. Көһөн тиер эмиэ туһанан ол гынан бара колурен Москва көһөн ду ону тон на постоянное место жительства дииллэр бар. Онно бардакытына буллаҕына онно полискитин олор такытта кинилэр бэйэлэрэ түттэн биэриэхтэрэ. Москва Москватынан хааллын дии. Онтон биһи холобура хоту дойдубутугар эмиэ инник диспансеризациялар бааллар. Быраастар тиийэллэр, көрөллөр, улахан да дьоҥҥо оҕолорго даҕаны ыарыылары булаллар дии. Оттон маннык сырыылар өссө баар буолаллар да инникитин. Инник өҥөбүт эмиэ хайда туруо. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги программабытыгар былырыын буллаҕына 800 миллион курдук бригадаларга үбүлээн баран ити Арктика уонна хоту нэһилиэнньэлэри көрбүттэрэ. Онтон була быйыл эмиэ 1,5 миллиард курдук буолар буолуо. Бу биһиги уратабыт диэн тугуй? Биһиги бэйэбит программабытыгар хаччы көрөммүт ити өҥөлү баран бэйэбит көрөннөр бараахсы бараннар бригаданы көрөллөр. Туох баар нэһилиэлээх пууннар Арктика өттүн барытын көрөннөр Арктика өттүн ыыталлар. Мұны түмүккэ кылгастык. Онна бу бэйэм коллегаларбын, быраастары, фельдшердери, медсестрелери, санитардары кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьолу-соргуну. Махтал, Александр Васильевич. Сиһилии кэлэн кэпсээбиккэр. Күнүн ситиһилээх боллун. Угуйук, көрсөхпүт арахсыман. Алгыс тыыннаах тыллары алгыс гына сылдьыахха, ыраас сырдык тыллары ымыы гынан ыытыахха. Харысхал куттаах тыллары дурда-хахха гыныахха, иллээх-эйэлээх олоҕу баҕарыахха уонна дуоһуйа олоруохха. Үүммүт үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын 10 күнэ Нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Бүгүн мороженай күнэ, ону тэҥэ? Мотоциклист күнэ буолар, ол ата байкердары биһиги бүгүн эҕэрдэлиибит. Онуттан байкердер эрэ буолбакка, тыаҕа, холобура эн ходуһаҕа үүт туттарамас, кылынан барабылаха эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит. Маладьыас, тимир көлөн үйэлээх буолун диэн баҕарабыт. Ону тэҥэ? Тугуй? Тугуй? Саҥа күн саҕаланар. Саҥа күн саҕаланар, онно күммүт дьылбыт туругун туһунан билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс температура Уһүрбэ алта, Илин эҥэр сүрбэ биэс, соҕуруу улуустарга сүрбэ икки, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ алта, Өлүөнэ алын тардыытынан эмиэ сүрбэ алта кыраадыс итии буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сүрбэ түөрт, Халыман Дьигир улуустарга уон тоҕус, Дьааҥыга хүрбэ алта, хотугулуу-арҕаа улуустарга сүрбэ. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 14 кыраадыс сылаас этэ салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн киин куоракка сүрбэ 5 градуска диэри сылыйыа. Дьэ ити курдук чаҕыл күннээх куйаас күн үүммүтүнэн үөрэбит-көтөбүт. Биллэн турар. Уонна болҕойуҥ республика сүрүн сонуннарын. Эфиргэ сырдаң оһоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. От ыйын маҥнайгы күнүттэн бүтүн Арассыыйа үрдүнэн олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба тарыыба индексацияланыы. Госдумаҕа дойду эрэгийиэниттэн көрөн тарыып бырыһыана уратылаах буолун сөбүн эттилэр. Ол курдук олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба тарыыбын индексацията кытаанах коммуналнай тобохтору таһыы сыаната үрдээбитинэн, маны тэҥэ сыана гааска, электроэнергияҕа үрдээһининэн сибээстээх. Пока еще не могу. Нам улууһугар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин чиэстээтилэр. Бу күн салгын, сылгыны, сүөһүнү иитиигэ илиилэрин араарбакка эҥкилэ суох үлэлии сылдьар дьон бэлиэтэннилэр. Бүгүн күҥҥэ Нам улууһугар сэттэ сайылык үлэлии турар, онно барыта 200 киһи, ол иһигэр 70 ыанньыксыт, бостуук үлэлиэхтэрэ. Улууска саҥа сайылыктары тутуу, сопхуос саҕанааҕы сайылыктары сөргүтүү үлэлэрэ Ил Дархан анал дьаһалынан ыытыллаллар. Кэнники үс сылга сэттэ сайылыкка уот ситимэ тардылынна, ону тэҥэ хаһаайыстыба Тыбатын араас программаларыгар, проектарыгар кыттан, аныгы олоххо эппиэттиир, олорор дьиэлэри тутуу, үлэни чэпчэтэр саҥа сонун технологиялары олоххо киллэрии буолар. Ааспыт сылга Первый хомустаахха биһиги чемпион ыанньыксыппыт Дмитрий Тимофеевич Аргунов аатынан ыыппыппыт. Быйыл буоллаҕына бу Даина бааһынай хаһаайыстыба Надежда Ивановна Попова Степан Аржаков аатынан госнаграда лауреаты буолбута. Ону чиэстээн бу бары улууспут дьоно-сэргэтэ Кэлэннэр маннаттан бырааһынньык, үчүгэй баары бырааһынньыктыы сылдьаллар. Арассыыйа күнүн көрсө тас дойду искусствотын галереятыгар «Дорога в лето» диэн бэстибээл ыытылынна. Кыттааччыларга анаан арт-дьаарбаҥка уонна экскурсия тэрилиннэ. Итини таһынан ыалдьыттар Ян Йозеф Хареманс айар үлэтигэр уонна живописка анаммыт сэдэх быыстапканы кэрэхсээтилэр. Тэрээһин үөрүүлээх арыллыытыгар оҕо музыкальнай бөлөхтөрө кыттыыны ыллылар, онтон куорат олохтоохторо дойду былааҕын өҥнөрүнэн суруллубут хартыынаҕа бэйэлэрин буочардарын үйэтиттилэр. Онньооччулар буоллаҕына бу гимн Россияны сорох оҕолор билбэттэрэ даҕаны буолуо дии. Ол иһин оҕолорго оонньуу форматынан гимны үөрэтэр, анатар аналлаах оонньуу. Кинилэр алта станциянан арахсан бараннар гимн России тылларын хомуйуохтаахтар уонна бүтэһигэр гимны хаамай бу сүрүн ырыаны ылыахтаахтар бэйэлэрэ. Норуот айымньытын дьиэтигэр Мария Афанасьева хартыыналарын быыстапкатын арыллыыта буолла. Мария Афанасьева атын худуоһунньуктартан уратыта кини анал үөрэҕэ суох уруһуй искусствотын хобби оҥостон натюрмортары, айылҕа кэрэ көстүүтүн уруһуйдуур дьарыктаах. Кини хартыыналарын коллекциятыгар бүтэһик үлэтинэн республика бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев портрета уонна дойду президенэ Владимир Путин Арассыыйа дьоруойун Андрей Григорьев Тутаны кытары көрсүүтүн дьүһүйүүтэ буолар. Мин айылҕаны сөбүлүүбүн уруһуйдуурбун. Так, кырабыттан уруһуйдуубун. Ну, бары кэрэни бары уруһуйдуу сатыыбын, что папа көтөр да буоллун, туох да буоллун, ну, кырабыттан уруһуйдуубун. Айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн, сир астыырбын сөбүлүүбүн. Ну, биһиэхэ биһиги кырабытыгар красивый краски не было совсем. Ол били просто харандааһын уруһуйдуур этибит. Ну, хартыынаны көрдөхпүнэ үтүктээн, или ойууга бардахпына ойууга сылдьан аны туу көрбүппүн барытын уруһуйдуубун. Легенды вечных снегов киинэ Торонтоҕа ыытыллыбыт киинэ бэстибээлигэр наҕараадаҕа тигистэ. Ол курдук аан дойдутааҕы киинэ бэстибээлэ бэс ыйын үс аҕыс күнүгэр буолла. Режиссер Алексей Романов үлэтэ бэйэ тылынан уһуллубут бастыҥ киинэ анал аатылла. Ханатар буоллаха киинэ бу иннинэ Арассыыйа норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээллэригэр эмиэ наҕараадалары ылан турар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Сафрон Петрович Данилов литература хоһоонньут быһыытынан 1938 сыллаах киирбитэ. Ол эрээри норуот тапталлаах суруйааччыта буолбут хайысхатынан проза. Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт, кыайыыны уһансыбыт буойун суруйааччы туһунан салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Сафрон Петрович Данилов Арҕаа Хаҥалас улууһугар билигин Горнай улууһугар киирэр Мытаах нэһилиэгэр Бор алааһыттан аҕыйах тиитинэн хаххаланан турар Былларахтаах диэн сиргэ 1922 сыл муус устар 19 күнүгэр төрөөбүт. Онно оскуолаҕа үөрэнэн, ол кэнниттэн Дьокуускайга кэлэн учууталга үөрэнэр. Поэт тыл ууһа, тыыннаах тыл ууһа. Кини тимир ууһунуу тыл рудатын уһаарар, күөрт төлөнүгэр буолбатах, сүрэҕин кутаатыгар, сорох тыллары өстөөхтөрү сууһарар, батыйаҕа кубулутар, кырдьык иһин кыргыһар, кылыс гынан кылбаһытар. 1941 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан сэриигэ барар. Онно суруйарын тохтоппокко уоттаах сэриини хараҕынан көрөн, этинэн-хаанынан билбит буолан, бу кэмҥэ суруйбут айымньылара олус истиҥнэр, ааҕааччыны долгуталлар. Бастатан туран бэлиэтиэхпин сөп, Леонид Поповы кытта кыттыһан суруйбут Саха Ньургун уолун Федор Кузьмич Попов туһунан очеркатын. Бу ууслан очеркаҕа тон очерка жанр быһыытынан бары бэлиэлэрэ барыта олус үчүгэйдик көстүбүттэрэ. Ол курдук документальнай дөдүтэ, күннээҕи тыҥаан турар кыһалҕаны, проблеманы кытта хитимэ уонна уусланны куруйу. Федор Попов олоҕун, бу хорсун быһыытын, сэрии иннинээҕи, сэрии кэмигэр геройдуу быһыытын барытын туох баар маннык киһи уус анайымнааҕар олорор курдук суруйбута. Ол очерка жанр быһыытынан уратытын кэрэһэлиир уонна бу герой аатын үйэлэргэ үйэтиппит айымньыта буолар. Сэрии кэмигэр суруйбут кэпсээннэрэ 1945 сыллаахха Көрсүһүү диэн кинигэтигэр бэчээттэнэн тахсыбыттара. Манна киирбит айымньылар сахалыы саҥарар иһин саха түптэ сыта, суолталара үйэлэр тухары тоҕоостоохторо бэлиэтэнэр. Суруйааччы айымньыларыгар төрөөбүт төрүт тылгар таптала өтө көстөрө. Холобура бастакы этиллибит айымньы сүрүн дьоруойа персонажтан туох иһин сэриилэһэҕин диэн ыйытар, онно киһитэ сахалыы саҥарар иһин диэн хоруйдуур. Кини суруйбут кэпсээннэрэ, айымньылара оччоттон баччаҕа диэри саха литературатыгар сүҥкэн кылааты киллэрбиттэрэ. Ааҕааччы күн бүгүнүгэр диэри оччотооҕу олох, дьон бэйэҕэ сыһыан, үлэһит дьон туһунан билиҥҥээҥҥэ диэри ааҕаллар айымньы иккис тыыннанар. Уонна кини айымньылара бу саха норуоту аан дойду таһымыгар таһаарбыт сүдү айымньылар буолаллар. Сафрон Данилов суруйааччы буоларын таһынан критик быһыытынан биллэр. Элбэх ааптары литература айар аартыгар сиэтэн киллэрбитэ. Тиһигин быспакка олоҕун устата суруйааччылар айымньыларын ырыппыта. Олортон мин Эдэр Эллэй диэн статьяны наһаа биһириибин. Ол онно кини саха бастакы народнай поэта Эллэй поэт быһыытынан литератураҕа киириитин наһаа үчүгэйдик ырыппыта. Кини бу бастакы кинигэлэрин. Онно буоллаҕына кини этэр, Эллэй аан бастааҥыттан бэйэтин ураты куолаһынан саҥаран киирбитэ диэн. Софрон Петрович Данилов төрөөбүт норуота өйө-санаата үрдүүрүн, олоҕо-дьаһаҕа тупсарын, өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһа бөҕөргүүрүн иһин сыламтата суох туруулаһара. Дьонун-сэргэтин национализмҥа сымыйанан буруйдааһынтан, холуннарыыттан көмүскээбитэ. Националистары көрдөөччүлэргэ уордаах тыллары туһаайбыта, көҥүл иһин охсуспута. Саха норуотун өйүн-санаатын, култууратын, норуот быһыытынан сайдарын туһугар улахан суолталаах үлэни оҥорбут, бэйэтин олоҕунан көрдөрбүт Софрон Данилов бөдөҥ суруйааччыбыт буолар. Николай Федоров, Дьокуускай. Ыллыыр да, ытыыр да, үрдүк да, мөкү да тылларбын хаан уруу удьуорум кэриэтэ үҥпэппин, сирбэппин, иэйбэппин. Үтүмэн тыллартан чочуллан талыллан, сүрэҕим биһигэр уйаннык таҥыллан, хоһоонум барахсан таптыыбын эйигин. Иннибэр уунарым, кэннибэр кэриэһим, хоһоонум үс олох тыыннаах бол алхыыбын. Күнү көрөсөр эһиги ыытар илдьиттэргитин биһиги үөрү көтө ааҕан тиэрдэбит болҕойуҥ. Ытыктыыр, таптыыр аҕабытын Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтооҕун Александровтар Петь династия сүрүн киһитин үөрэҕирии туйгунун Алексей Петрович Александрову өрөгөйдөөх сэттон сааскын туолар күҥҥүнэн күн күбэй ийэбитин кытта олорбуккут Йордан 5 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Чөл чэгиэн буолуҥ, арчылыы, араҥаччылыы туруҥ, уолаттарыҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ диэн эҕэрдэ тылларын ыыталлар. Биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт Алексей Петрович Александрову Хеттон Сааскын туолбуккунан. Дьүөгэбин Сардана Семеновна Кузьминаны Анньалын күнүн эҕэрдэлиибит кытаанах доруобуйаны диэн Ньурба Маалыкайыттан Марианна Петровна дьүөгэҥ суруйар. Наһаа үчүгэй уонна бу бэйэтэ туох оҥорбут быһалаахтыы туох этэй? Хаартыска. Гламур. Хаартысканы аха журналга сыһырбыт дии. Курдук эҕэрдэлээбит. К креатив диэн курдук дии. Инник дьону биһи убаастыыбыт. Уопсайынан туохха бартыгар маннык уратытык сыһаннастаххына олоҕун даҕаны киркэйэр буллаҕа дии Хардана. Оннук ээ. Эбэтэр сыыһабын дуо? Оттон бүгүн биһиги биэриибитигэр Тулагы оскуолата, агро хайысхалаах оскуола кэлэн ыалдьыттыаҕа, ситиһиилэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ Нумерологияны ким итэҕэйэрий, ким билиэн баҕарарый, сыыпыралар тугу кэпсииллэрий, ол туһунан бүгүн эмиэ биһиги кыртык таарыйыахпыт. Забота Арчы хаһыатка сурутуу туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр биһигини кытта бииргэ буолуҥ, тэйимэҥ. Аха, илдьитэргинэ ситааны ыытыаххытын сөп. Бириэмэ бар булаана ааҕабыт, көрдөрөбүт, кэпсиибит. Онно ыытар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эмиэ бастан туран махтанабыт. Кылгас нэдиэлэ кытаатабыт. Киһи төрөөбүт күнэ бар диим. Холобура, ханнык эрэ чыыһыла, күнэ, ыйа, бэл диэтэр чаһыта. Чаһыта, мүнүүтэтэ, сөкүндэтэ кытары оруоллаах дииллэр. Нумерологияҕа таайаҕын дьулус? Итэҕэйиэххэ сөп. Бу маны барытын киһи били дьылҕа хаан ыйааҕа диэн этэллэр эбит. Сөп дьонуттан бу нумерологияны үөрэтэр туспа наука бар. Ол нумерология диэн ааттанар. Маны Таатта талыы кыыһа Марианна Бопосова олох очурдарын, аһыытын кытары охсуһан, ыарахан ыарыыны кытары ыаллаһа сылдьар да буоллар, күн бүгүн сыыпыраны үөрэтэн үгүс дьоҥҥо сүбэ-ама күүс-көмө буолар. Ол туһунан көрүөххэ. Эдэркээн Марианна Боппосова оҕо эрдэҕиттэн олох ыараханын этинэн-хаанынан билэн улаатар. 2019 сыллаахха ыарахан ыарыы буулаан, күн сырдыгын туһугар күннэтэ туруулаһар. Икки оҕо амарах ийэтэ, тапталлаах кэргэн, күүстээх санаалаах күн тэҥэ тыгар кыыс Марианна билигин сыыппараны үөрэтэр. Сыыппара үтүө өттүгэр дьайар күүһүн тутан, күн бүгүн үгүс дьону бэйэтэ сирдиир, кинилэргэ сүбэ-ама буолар. 2019 сыллаахха бу нумерология диэн кэрэ эйгэтигэр үктэммитим, номнуо быйыл алтыс сыла буолла. Онон бу нумерологияҕа кэлбиппин бэйэм ыарыым аҕалбыт идэтэ диэн ааттыыбын сөп. Бу 2019 сыллаахха миэхэ хронический миелоидный лейкоз диэн хаан рагын диагноһын туруорбуттара. Онно бу балыһаҕа сытаммын хаһан даҕаны нумерология диэн тыл истибэтэх даҕаны киһи бу нумерология эйгэтигэр кэлэммин билигин олохпун 360 градуска уларыттым. Бу нумерология онтон туох даҕаны өтө көрөөһүн даҕаны гадайдааһын даҕаны буолбатах. Бу алтыс үйэттэн баар кини точнай наука буолар. Бу киһи төрөөбүт күнүнэн, төрөөбүт ыйынан, төрөөбүт сылынан, киһи бу олоххо туох сыаллаах-соруктаах кэлбитэ, олоххо бу тугу ситиһиэхтээҕэ, бу олоххо тугунан ананан кэлбитин барытын таһаарар, билэр, көрөр бу нумерология диэн наука буолар. Дьоннор ордук тугу сэҥээрэллэр эбитий, ордук тугу билэ сатыылларый? Билигин буллаҕына саамай ажиотажты сылдьар талисманнар диэн көрүҥнэрэ бар. Бу киһи төрөөбүт күнүнэн цифровой код буолар. Бу манна төрт көрүҥҥэ арахсар талисманнарбыт. Ону талисман диэни иһиттэхтэринэ дьоннор тоҕо маннык харысхал, кэтэр тоҕо браслет, кулон диһаныллар диэ. Ол оннук бу нумерология өттүнэн көрдөххө талисманнарбыт биһиэхэ цифровой код буолар. Ол аата кини төрөөбүт күнүнэн киһиэхэ 16 цифралаах чахчы маннык туһалыыр. Дьон төрөөбүт күнүнэн 100% туһалыыр 16 цифралаах код оҥоһуллар. Ол код талисман дэнэр. Бу талисманнарбыт төрт көрүҥҥэ арахсаллар. Харчы, таптал, доруобуйа уонна карьера өттүгэр. Билигин дьарыктаммытым номнуо бу Былырыын балаҕан ыйыттан саҕалаабытым уонна билиҥҥи туругунан тыһыынчаттан тахса кэриҥэ киһи оҥотторон, олохторугар туһана сылдьаллар, күн аайы наһаа үчүгэй отзывтары тутабын. Быйылгы сыл энергията хайдаҕый сыыппара өттүнэн көрөр буоллахха, 2-0, 2-5 диэн ылбыт дии. Бу 2025 сылы мин девятка диэн ааттыыбын. Тоҕус сыыппара диэн олох күүстээх, энергиялаах, табыгастаах, бу сылга оттон ситиһиилээх, бу сылга онтон дьон баҕа санаата туолар кэмэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу тоҕус сыыппара күүстээх энергиялаах уонна тоҕус сыыппаралаах дьоннор уопсайынан барытыгар табыллыылаах, табыгастаах ситиһиилээх дьоннор буолаллар. Чаттон ити сыыппара чэ сыыппаранан дии чахчы бу аан дойдуга туох баар оҥоһуу барыта хитимнээх диэн оннук өйдүүбүт оттон дьылҕа хаан диэн баар диэҥҥэ итэҕэйэҕин дуо холобур бу сыыппаран өҥө кэлбэт буоллахха. Онтон уопсайынан бэйэм саха буоларбыт быһыытынан бэйэбит өбүгэлэрбитигэр, айыыларбытыгар итэҕэйиэхтээхпит. Ол сыыппаралар көмөлөһүөхтэрэ диэн баран сылдьыбаппыт. Ата иһин биир Миэхэ даҕаны, онтон үгүс киһиэхэ уопсайынан бу сахаларга бэйэбит өбүгэлэрбит, айыыларбыт көмөлөһөллөр, барытын үрдүктэн көрө олороллор дии бэйэм саныыбын. Билигин ийэҕин, тапталлаах кэргэҥҥин, онон олоххор дьоллоох киһинэн ааҕынаҕын буллаҕа дии бэйэҕин. Оттон бу ыарыыны көрсөргөр биллэн турар олус ыарахан турукка киирбит буолуохтааххын. Оннук ол чахчы хайдах ылыммыккыный? Тан бастаан олох ытыы-тыыбын сыппытым, олох сорҕан анныгар сыппытым, онтон ол хас сылый сорҕан анныгар сытыахпыный, тураммын үлэлиэхпин наада, бу ыарыыбын кытта уопсайынан доҕордоһуохпун наада диэммин күүс күүстээх санаа ылынан Бу нумерологияҕа кэлбиппиттэн нумерологияҕа махтанабын. Бастатан туран, бу идэҕэ, бу эйгэҕэ кэлэммин оттон ити ыараханнары ааһан, оттон өссө даҕаны олохпут иннигэр буллаа дии, өссө даҕаны ыарахаттар да кэлиэхтэрэ, үөрүүлээх да күннэр үүнэллэр. Ону курдук оттон киһи күүстээх санаалаах буолуон наада. Бэйэҥ туох баҕа санаалааххыный? Мин баҕа санаам диэн оттон бу олох тургутууларын Бэйэм чугас дьоммун кытта, кэргэммин, оҕолорбун кытта, чугас дьоммун кытта этэҥҥэ туорааһын, оннуттан бу ыарыыбын кытта доҕордоһон баран оттон эйэ-дэмнээхтик арахсыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Бу ыйга оттон бүтэһик донорбун кытта Москваҕа көтүөхтээхпит. Оннуттан барыта табыллан, бу пересадка костного мозга олордоҕуна, оттон этэҥҥэ үтүөрүөхтээхпин диэн оттон баҕа санаалаахпын. Оттон билиҥҥи туругунан оттон доруобуйа баар буоллаҕына, киһи барытын кыайар, ситиһэр буоллаа дии. Хайа да түгэҥҥэ саппаҕырбат санаа, олоххо уҕараабат таптал, хас биирдии киһи үтүө аргыһа буолуохтун. Марианна Боппосова күн тэҥэ сырдыга, эрэлэ барыбытыгар үтүө эрэ холобур буолар. Тулагы оскуолатын туһунан, олоҕун-дьаһаҕын, итини ситиһиилэрин туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Тулагы орто оскуолатын директора Дмитрий Андросов. Үтүө сырдынан. Сырдынан. Үтүө сырдынан, Дмитрий Васильевич. Дьэ, сырыыгыт туһунан туох тэрээһиҥҥэ баран кэллигит? Бу турутааҕыта дойдубут тэбэр үрэҕэр баран кэллигит дии. Отон кылгас соҕустук хаҕалаан этэр буоллаххына, биһиги оскуолабытыгар Биһиги дойдубут биир киэн туттар учуонайа академик Афанасий Васильевич Чугунов аатынан ресурсный центр үлэлиир. Ол центр иһинэн артистическай ГАТУ, бу биһиги правительствобут араас министерстволар үлэһиттэрэ, ону таһынан Тулагы оскуолатын үлэһиттэрэ, ону таһынан бу чугас сытар улуус оскуолаларын, агрошколаларын хомуйан үлэлиир тэрилтэ бар. Ресурсный центр диэн ол көҕүлээһининэн Бу Труженики села диэн тэрээһиҥҥэ Совет Федерация ыытар тэрээһинигэр бараммыт бу республика уонна Россия сокуоннарыгар туох уларытыылары киллэриэххэ сөбүн, туох үлэ-хамнас барыан сөбүн диэн биһи бэйэбит көрүүлэрбитин биллэрдибит. Сыал-сорук, оттон сыала-сорук Биһи буллаҕына оту бу түөрт араас улахан вопроска ыйытыыга хайаат ыйытыы биэрдибит. Валентина Матвиенко бэйэтэ баар этэ, ону киниэхэ биэрдибит. Уонна ТХС министрэ Лут баар этэ. Оны кинилэргэ ол биэрэр тохторбут биир хөрүҥ вопрос буоллаҕына бу куорат кытытыгар олорор дэриэбинэлэр дэриэбинэ статуһун толору биэриэххэ диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына холобура бу Тулагы, Хатас, Кангалаас курдук куорат округар олорор дэриэбинэлэр туохха хапсыбаттар, субсидияларга хапсыбаттар. Ол иһин буоллаҕына ити боппуруостарга диэммит бүтүн Россия сокуонугар маннык уларытыы киллэриэххэ баар этэ диэммит бэйэбит анаабытын эттибит. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына бу агрошкола диэн статуска үс араас хайысха баар буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына школа хозяйства диэн, агрошкола диэн уонна агрокласс диэн үөрэх сокуонугар уонна тыа хаһаайыстыбатын хайыннарыы сокуонугар ханнык пууннарга туох уларытыы киириэхтэрин наадатын хөбүн биһибээбит баҕанаабытын онтон көрүүбүтүн эттибит. Онтон Валентина Ивановна аллаха хэҥээрин иһиттэ оннуттан эһиил баччаларга кэлэҥҥит отчуоттаар диэн улахан ыал хорук турда. Эһиилги форумҥа эмиэ кытта барар буоллум баалах. Дьэ, туох эрэ хамсаан тахсаары гыммыт эбит Сөп, онто оскуолаҕа туһунан кэпсиир буоллахха тугунан дьарыктанар? Агро оскуола буолар дии. Буллаҕына, хэттэ үстэн караттахха Хэттэ үс оҕолоохпут, үстэн тахха үлэһиттээхпит, агропрофилированный оскуолабыт, агротехнологическай. Оҥорон таһараатый? Биһи билигин бу скороспелка янаатына дии, ол эбэтэр индюк бройлер дьарыктанабыт, ону таһынан оттон бу араас продукциялары оҥоробут, уоннаттан хас даҕаны халбаһы оҥоробут, онтон продовольственнай ярмаркаҕа Москва буолар ярмаркаларга төрдүс сылбытын ситиһилээхтик кыттабыт. Уопсай үһүйбэттэн тахха мэдээллээхпит. Бу оҕолор үлэлэрэ хамнастарын түмүгэ буоллаа дии. Манна бу. Аты көрдөбүт тихого айын хатар дии. Халбаһы оҥорор эбиккитин трени эбитти. Ол ханнык тыланар эбитэ буолла? Алтараас халбаһы оҥоробут. Онутун биһиэнэ били массовый производство буолбатах. Натуральный. Натуральный. Онно оҕолор бу оҕолорго үлэлииргэ үөрэтэр булахпыт дии. Үлэни өрө тутар агр хайысхалаах оскуола диэн. Оннук. Биһи буллааны холобура логистикатыттан диэн да, ол эбэтэр кимниин кэпсэтэммит, хантан хымыт хакаастааммыт, хаҕалааммыт бу көмүс мэдээлгэ тиийэ хайдах оҕолор үлэлиэхтэрин сөбүн онно кэлэргэ көрдөрөбүт, онно үөрэтэбит. Эсколаҕыт халбыһытын иэх маарал паханна тиийэхпин наадыный? Оттон биһиэхэ Хааны күскэ биле тарҕана элек. Тарҕаммат аха кара каралаан бүөмнээн этэбит аха онуттан сезон буоллаҕына этэбит эрийэбит. Сырар хаалабыт диэн ата үчүгэй диэ. Ити курдук өссө хаҥа хагалааһын буллаа дии өссө хайдаҥҥыт дьэ олох билин Сахабыт сирин бары лааппаларыгар баар буоллун эһиги продукцияҕыт диэн баҕарабыт. Онуттан түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабыт бу окружной администрацияҕа Евгений Николаевичка мэрбитигэр Мария Петровнаҕа управление начальнигар дии. Онон таһынан буоллаҕына бу ресурсный центр тула үлэлиир Валерий Иннокентьевичка АГАТУ ректорыгар дии холобура кинилэр көҕүлээһиннэрэ буоллаҕа дии. Онон таһынан үөрэх министригэр тыа хаһаайыстыбатын министригэр холобура кинилэр өйөөн өйдөөн оннуттан тумус туттан өйдөһөр тахтара дии. Оны Совет Федерация тиийэр бүтүөр бу Егор Афанасьевич Борисов Убайбыт холоро көрөн истэн Эбэлээн амалаан hem bir Көмө буолла. Көмө сылдьар буола сылдьар. Билэн турар ыты эһиги оҕотох буолбатах. Оннук буолла хыла команда үлэтэ. Хеп отон ити тэрээһиҥҥэ ити тиийэргитигэр өссө атын регионнар бааллар этэ дуо эһибит? Отон Россия бар регионнар барыта бааллар. Ол курдук холобура биһи чуолаан ити Алтай, Краснодар оскуолаларын уонна оттон бу тыатын хаһаайыстыбатын үлэтин хамнаһын бэлиэтээн көрдүбүт олус күүскэ үлэлээн олорор дьоннор эбит. Ол гынан баран тыа хаһаайыстыбатын өттүтүгэр уонна бу агро үөрэхтээһин өттүтүгэр этиэхпин баҕарабын биһи бу хаха иһэрин курдук күүстээхтик уонна өрө таһаарыылаахтык үлэлии олорор регион суох эбит. Ону биһи хайгыы истэбит, наһаа үчүгэй дии. Ран оскуолалара бу тохсунньу 19 күнүгэр түөрт сыллаахха бу кыһын Российская академия наук туоҕа оскуолаларын 15 школаны Россия 15 оскуолалааҕыттан үс республиката бу хака эригэр. Дьэ, ити курдук Дмитрий Васильевич оттон оскуола саҕаттан оҕону үлэҕэ үлэни өрө тутарга үөрэтэр таһарылаах үлэҕэ туттан седан ситиһиилээх буолун диэн баҕарабыт. Махтал. Үтүө ассарданан, ассардаҥ оһоннары салгыыбын. Ым ыйыгар Арассыыйа бары куораттарыгар кэриэтэ дьиэ арендатын сыаната хас хостооҕуттан көрөн үрдээтэ. Ол курдук 70 куоракка биир хостоох квартира сыаната 26 405 солкуобайга тиийэрдээтэ. Икки хостоох 2% үрдээн 33 285 солкуобайга тиийдэ. Онтон үс хостоох квартира үс аҥаар бырыһыан үрдээтэ. Ол курдук сыана ордук Астрахань, Севастополь, Тверь куораттарга үрдээбит, онтон сыана Орел, Курган, Пенза куораттарга түспүт. Уһук Илин уокуругар биэс сыл иһигэр дьиэни уоту тутуу үс төгүл үрдээбит. Саха иһигэр дьиэ тутуута эмиэ тэтимирэр. Ол курдук бу сылга биэс иһигэр 320 тыһыынча квадрат метр иэннээх дьиэни киллэрдилэр. Киин куоракка саҥа спортивнай кыбаарталга бастакы дьиэни тутан саҕалаатылар. Билигин эбийиэккэ төрдөн аҕыс специалист үлэлиир, номнуо 229 сыбаайа түстэ. Манна бастакы олохтоохтору 2026 сылга саҥа дьиэҕэ киллэрэр былаан турар. Таатта улууһун саҥа болуоссата Уус Маайа өрүс кытылынааҕы сынньанар сирэ уонна өссө өрөспүүбүлүкэ 14 тутуу объегэ федеральнай үбүлээһин күрэҕэр кыттар. Биир сайаапка сүүрбэ мөлүйүөн, түөрт сайаапка биэһэн, тоҕус сайаапка сүүс, өссө үс сайаапка сүүс биэһэн мөлүйүөн үп ылыахтарын сөп. Быйылгы сылга сайаапкалары талыыга булгуччу бырайыак бүддьүөтү таһынан киирбит үбүнэн олоххо киирбит буолуохтаах. Хылнаайы кыттабыт. Уонаҕас сылтан бу конкурс дигинэн бар, ону бу хүрбэ үс сылтан Дальний Востокка диэн туспа лимиттааннар харчылаабыттара. Оннон билиҥҥи бүгүҥҥү комиссияҕа биһиги ол ханнык проекттар кыттыны ылалларын быһаарыны ылыахтаахпыт. Саха сириттэн 16 проект кыттаары сылдьар. Онтон биир проект хүрбэ миллиоҥҥа, түөрт проект 5 миллиоҥҥа, 100 миллиоҥҥа 9 проект уонна 105 миллиоҥҥа 3 проект кыттыҥылар сылдьаллар. Дьокуускайга «Дорогой северных пленеров» бырайыак иитинэн тэрээһин ыытыллар. Итини Арктика көҕүлээһинин киинэ пленер уруһуйдьуттар ассоциацияларын кытта иилээн тэрийэллэр. Бэс ыйын 15 күнүгэр диэри хас да эрэгийиэнтэн кыттааччылар Өлүөн өрүс кытылыгар хартыына суруйаллар. Тэрээһин түмүгүнэн кыттааччылар үлэлэрин хомуруунньуга буолуо, саха иһитин айылҕатынан уонна култууратынан тыыннаммыт кэрэ үлэлэр Лермонтов аатынан уулуссаҕа уруһуйдьут дьиэтигэр быыстапкаҕа туруохтара. Экспозицияны бэс ыйын 13 күнүттэн от ыйын 13 күнүгэр диэри кэлэн көрүөххэ сөп буолуо. Пленердэр цикллара бу сыл бүтүүтэ Москубаҕа тэриллиэхтээх бүтэн быыстапкаҕа бэлэмнэниинэн түмүктэниэ. Быйыл биһиги 300 ити второй Камчатская экспедиция билэтиибит. Бир тыһыынча үс сүрбэ биэс сыллаахха Петр Первый улахан тэрии таһаарбыта. Опсанан ити күнтэн биһиги Россиябыт арктическая держава курдук уже туох дьон билэр буолбута. Чурапчы нэһилиэгэр саас ахсын сэлиэнньэ тупсаҕай көстүүлээх буоларын туһугар көҕөрдүү үлэтэ, сквердэри, пааркалары сибэккинэн симээһин үтүө үгүскэ кубулуйан ыытыллар. Ол курдук быйыл эмиэ Дьокуускай куораттан НИИ бааһынай хаһаайыстыбаттан сакаастаһан, 230 тыһыынча сууммаҕа, 4200-тэн тахса сибэкки рассаатын атыылаһан тиэйэн аҕаллар. Сибэкки олордуутугар нэһилиэк 25 тэрилтэтиттэн, ону тэҥэ ТОСтар, общественнай тэрилтэлэр кыттан, сарсыардаттан сэлиэнньэ иһигэр үлэ-хамнас көхтөөхтүк барда. Сабантуйга мадьыҥылар 1 миллион 800 тыһыынча солкуобай сыаналаах рысь үс пика вездеход иһин киирсиэхтэрэ. Бэс ыйын 10 күнүгэр киин куоракка Туймаада стадиоҥҥа 25 федеральнай Сабантуй итинэн мас рейсиҥҥэ уонна Карыш тустууга бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Мас тардыһыыга күрэхтэһии эр дьон ортотугар 85 кило ыйааһыҥҥа абсолютнай ыйааһыҥҥа ыытыллар. Турнирга сайаапкалары аан дойду араас сыллааҕы чөмпүйүөннэрэ Дьулустан Ноговицын, Егор Гуляев, Егор Ануфриев, Арассыыйа чөмпүйүөнэ Егор Синобоев, өрөспүүбүлүкэ уонна бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара Владимир Никитин, Иван Шалгонов, Вениамин Попов уонна да атыттар ыыппыттар. Хасырдааҥҥы хоннор түмүктүүбүн, саҥа үүммүккүн ситиһиилээх буоллун. Эбэҥкилэр уһун унньуктаах кыһын кэннэ күөххэ үктэнэн Бакалдыыҥҥа бары түмсэллэр. Манна дьэ аймахтара, ыаллар, доҕоттор бары түмсэннэр, сүрдээх үчүгэйдик ылыыллар, туйаллар, үөрэ-көтө бырааһынньыктыыллар. Саха сиригэр Бакалдыын ыытыллыбыта номнуо быйыл 35 үбүлүөйдээх сыла буолла. Быйылгы тэрээһини Уус Майалар тэрийэн, көҕүлээн ыыттылар. Сиһилии салгыы көрөбүт. Бакалдын Кэнкэмэ кэрэ сиригэр ыытылынна. Бырааһынньык үгэс быһыытынан ыраастаныыттан, уоту хатыыттан саҕаланна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Саха сирин эбэҥкилэрэ, ону сэргэ Красноярскайтан уонна Чукоткаттан ыалдьыттар кэллилэр. Бакалдын саас бырааһынньыгын уонна күөххэ үктэнии үтүө түгэнин кытта сибээстээх кэҕэ эттэ, тиит мас сылынна да сайын саҕаланыыта ыытыллар тэрээһин. 35 сыл устата бырааһынньыгы улуустар уочаратынан тэрийэн кэллилэр. Быйылгы юбилейдаах бакалдыны Уус Маайа улууһа иилээн-саҕалаан ыытта. Ну, например, Оленекский улус, который впервые, когда сделали праздник именно на этой местности, они построили вот здание вот столовой, сцену большую, малую сцену. Другие улусы также дополняют постройками, а Усть-Майский улус в этом году построил трибуну. Это тоже для нас очень большое, скажем так, продвижение, развитие нашей площадки. Уус Маайалар ох курдук оҥостон кэлбиттэр театрализованнай көстүүгэ улуус историята, культурнай олоҕо, Улуу Кыайын уһансыбыт эбэҥки норуотун кылаата көһүннэ. Ону сэргэ үгүс тэрээһини, этностойбищены көрүүнү, атын да күрэхтэһиини ыыттылар. 12 сыллаҕыта биэтэрийэ дьылбыт. Ардах курулаччы ардах оттутугар бакалдын тэрийбиппит уонна быйыл дьэ уонна 35 сыл буолла дьэ тэрийбиппит вообще бу бырааһынньыгы. Ол иһин, конечно, үөрүүбүт улахан, эппиэтинэспит эмиэ улахан буоллааччы. Мен дылгиркы. Аят баккагылдыга. Секундара үҥкүү ансаамбыла тэрээһиҥҥэ бастакы кыттыыта Туундара матыыптара, Манчуорай уонна Кыталыктар үҥкүүлэрин бэлэмнээбиттэр. Секундара тылбааһа күн таммахтара диэн этэллэр. Обряд очищения бэйэбит эмиэ приняли участие диэххэ дуу. Уонна буоллаана, онтон обстановка, конечно, наһаа үчүгэй. Барыта күөх, барыта ынырык үчүгэй сыттаах, киһи барыта дьоллоох, дьон наһаа кыраһыабай таҥастаахтар. Биһи ансамблга кыттабыт, үҥкүүлүүбүт, ол иһин бу таҥаспытын иһин барытын бэйэбит тиктэбит. Аха, барыта ручной. Аха, уонна бу бэйэбит хайдах көрүүбүтүнэн иин бу ойуулуубут иин. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар бииргэ түмсэн, үгэстэрин култуураларын үүнэр ыччакка тиэрдэллэр, утум салҕанар. Бу күн төрүт ас дэлэйдик уурулунна, ыалдьыттар амтаннаах аһы амсайдылар, эбэҥкилэр утумнаах дьарыктарын кытта билистилэр. Что, наверное, примечательно, можно посмотреть на самих, самих оленей, да, это для нас то, что можно сказать, в диковинку, потому что не каждый день его увидишь, можно погладить, и большое спасибо за этот праздник. Үс күн устата Кэнкэмэҕэ араас былаһааккаларынан быыстапкалары, оонньуулары ыыттылар, ырыаны үҥкүүнү көҕүлүттэн туттулар. Эһиил Бакалдыын бырааһынньыгын Нерюнгри оройуонун Иенгра селениетэ иилиэҕэ саҕалыаҕа. Ульяна Егорова, Даяна Федорова, Илья Сременников. Саҥа күн. Күн доҕоттор, Забота Арчы хаһыакка чэпчэтиилээх сурутуу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Амарах хаһыат бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Хаһыат эрэдээктэрэ Виктор Эверестов. Виктор Викторович, үтүө сырынан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан, Виктор Викторович. Дьэ, хаһыакка сурутуу туһунан. Чэпчэтиилээх сурутуу төһө буолар олаата? Бу бастатан туран бэйэм бу хаһыатым туһунан билиһиннэрэр эбит буоллахпытына, биһи хаһыаппыт 1993 сыллаахтан бу отуттан тахса сыл буолла. Биһи хаһыаппыт тахсар. Забота Арчы саха бэчээт иһинэн. Уонна оттон хаһыаппытын бу күннэргэ үс мөһөөх 95 сокуобайга сурутуохха сөп. Икки күннэ эрэ хаалла. Бу икки күҥҥэ Канада успейдаан бу сүүрбэ түөрт балаһалаах уонна бу көрөргө курдук ветеран, дьулурҕан уонна госуслуги диэн сыһыарыылардаах биһи көрсүһүүлэргэ сырыттахпытына суруппут дьон бука бары этэллэр. Сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх элбэх теманы таарыйар, дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар наадалаах хаһыат эбит диэн бу суруппут дьоннор олох биир да били көрсүһүүгэ бу хаһыаты сурутан били кэмсиммит тыллаах өстөөх дьону хаһан да көрсө иликпин бу үлэлээбитим тухары. Онон бу Забот Арчы хаһыакка сурутуҥ, көрөргүт курдук бу хаһыаппыт Амарах хаһыат диэн иннигэр бу кылгас Амарах добрая газета диэн ис хоһоонноох ис хоһооно барыта онно эппиэттиир. Ону кытта биһи быйылгаттан бу маннык улахан сканворд бу маннык сканвордтаах хаһыат арааһа суоҕа булуу республикаҕа хаамай улахан сканвордтаах манна сүрдээх бу маны таайалларын сөбүлүүр дьон бу бу туоххутун олох сүтэримэҥ бу биһи кыра сканворда таайарбытын саҥаттан саҥа кэлэ турарын сүрдээҕин интэриэһиргиибит уонна сыанатыгар олох толору эппиэттиир хаһыат аһара эппиэттиир үчүгэй хаһыат диэн биһи хаһыаппытын сыаналыыллар. Араас хайысханы барытын хабар эбит дии, онно ис хоһоонноох. Госуслуги диэтин. Ити туһунан сыһыарыыгыт туһунан. Ити госуслуги сыһыарыы бу кырдьаҕастарбытыгар, кыаммат тииймэт дьоммутугар уонна уопсайынан хас биирдии киһи госуслуга киирэр диэ. Госуслуга нөҥүө итиннэ туох уларыйыылар тахсыбыттарын олох оперативно хаһыаппытыгар таһааран иһэбит. Онон ити госуслугаҕа тугу эрэ билиэххитин, көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына бу хаһыакка сурутун барыта интернеккэ таххар дииллэр гынан баран бу хаһыаты көрдөөн бу госуслуга тахсыбыт нүөмэрин көрдөөн кэлбит дьоннор эмиэ бааллар. Онон мин санаабар бу Забота Арчы хаһыакка суруппут дьоннор ааҕааччыларбыт этиллэрин курдук олох кэмсиммэттэр уонна бу Забота Арчы хаһыакка бу күннэргэ, бу икки күҥҥэ үс мөһөөх 95 оккуойга билигин эбиэттээбэт да буоллаан дьэ слойга үчүгэйдик Ол иһин бу хаһыакка тиийэҥҥит почта почта нөҥүө сурутуу барар хэп. Ону почтаҕа тиийэҥҥит сурутуҥ эбэтэр 125 кабинекка дом печати кэллэххитинэ эмиэ быһааран биэриэхтэрэ, онно сурутууга көмөлөһүөхтэрэ. Виктор Викторович, аты хаһыаппыт иһинээҕитин барытын кэпсээтибит, көрдөрдүбүт, тиэр үрдүнэн аннан да буоллар. Аты дьэ редакцияҕа олох биллэр көстөр журналистар, опыттаах журналистар үлэлииллэр. Ол туһунан кэпсээ. Биһиги хаһыакка кырдьык этиэххэ наада улахан опыттаах журналистар үлэлииллэр. Ол курдук республика үтүөлээх журналиһа сыалай икки киһи бар. Биһи хаһыакка республика үтүөлээх журналистара Петр Павловаттан спорт эйгэтигэр баар дьон бука бары билэр буолуохтаахтар. Дьулурҕаҥҥа. Дьулурҕаммыт быйыл эмиэ юбилейнай дататын бэлиэтээбитэ, былырыын буолбута. Ону кытта бу быйыл Петр Павлов республика үтүөлээх журналиһа буолла. Ону кытта Надежда Аргунова эмиэ бу республикабыт биир биллэр-көстөр журналиһа, кини эмиэ бу үтүөлээх республика журналиһа. Ону тэҥэ оттон бэчээт туйгуннара бары кэриэтэ бэчээт туйгуннарабыт үлэлииллэр. Биһиги хаһыакка хаһыаппыт эппиэт секретарэ Лира Яковлевна бу хаһыаппытын барытын таҥан, көрөн, истэн оттон редакторы кытта таһаарар киһибит уонна биһиэхэ эдэрдэр эмиэ бааллар ол курдук Горнайтан Айтал Павлов диэн эмиэ сүрдээх элбэҕи эрэннэрэр уоллаахпыт бу телевидениеҕа эмиэ кыратык үлэлии сылдьыбыт уол уонна оттон биһиэхэ бу постоянно билигин дипломнайын көмүскүү сылдьар. Бу күннэргэ ону дипломнайын көмүскээн бүтэрэн баран биһиэхэ алтан постояннай үлэһит буолар баҕалааҕыттан биһи эмиэ кэннибитигэр эдэр дьоннордоохпут диэн сүрдээҕин астынабыт. Завод Арчы хаһыат итинник баҕалаах ыччаттар биһи хаһыаппытыгар бу Завод Арчы хаһыакка эмиэ кэлэн бу сайыҥҥы бириэмэҕэ биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһиҥ, практикаҕытын барыҥ, биһи эһигини үүннэрэргэ сөптөөх кадрдар, журналистар бааллар. Дьэ, чахчы даҕаны үлэлэригэр бэлиннээх дьон Виктор Викторович, махтал, ситиһиилээх буоллун, уонатан чэпчиилээх урутууга кытаатын. Икки эрэ күн хаалла, почта халаатыгар барытыгар тиэн хортарыахытын сөп дии. Оннук. Өрөбүллэр буолларын өйдөөн, онон тиэтэйэбит. Тын-тын-тын. Хаши айылуу көрдүбүт, хөбүлээтибит. Оҕолор эмиэтон хөбүлээтилэр буола кэлэн баран иһэн көрдөххө. Оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо. Улахан да дьоҥҥо интэриэһинэй аһаа баайы айылык. Самый өйдөөн хаалбыт моменын бойулукка тугуй? Мин ханаабар итаттаах кыыс. Оҕолоргутугар сахалыы мультиктары көрдөрүҥ. Ол сөбүлээтилэр. Мин буоллаан олох кыралар буоллаа дии. Алталаах, биэстээх, түөртээх, иккилээх уонна олох бүтүөх ардылы көрөн олордулар. Онно мин оҕолорум бар сахалыы саҥарар буоланнар наһаа интириэһиргээннэр көрдүлэр. Оҕолоргутун сахалыы саҥарарга үөрэтиҥ диэххэ. Маттаайла. Айыылар тылбыт уоллара Айтау! Пу! Туох харабаттала ямырыын албынай бу? Тоҕо мин аллараа дойдуга хааллар олоробунуй оттон Айтаал үөрэ-көтө кыайа-хото сылдьарый, а? Дьэ мин кинилэри кэтиэм, күлүүгүм быккытын көрдөрүөм! Эрэ билигин бу сиргэ туох баһыйарын көрүөхпүт. Чуумпу иллээх олох дуу? Хараҥа күүс урус халлыр тымныы тыына дуу? Хаан ытык кырдьаҕас алгыһынан, аптаах күүс көмөтүнэн мин, айыылар талбыт уоллара Айтал, орто дойдуну хараҥа күүс хара дьайыттан быыһыыр тустаахпын. Сүргэн олоҕото сүр кут күүстээх буолун сүрэхэр бар уоту сүтэримэ харыста көҥүл көтөн өрөгөйдө самныма Эһиги болҕомтоҕутугар уот кутуйахтар, ол эбэтэр уот уйахтар! Баран Айылҕабыт! Дьэ, доҕоттор, оччоҕо айылҕабыт туһугар хараҥа күүс утары бары бииргэ! Муҥур туолла, тулуур бүттэ! Дьэ билигин дьиҥнээхтии хара күүспүн барытын туһанан туран сэрииннэн киирэбин! Дьиҥнээх доҕордоһуу диэн бу дойдуга баар Уолар буоллун, туох иһин миигин айыылар талбыттарай? Бар дьонум туһугар хараҥа күүс утары! Бэс ыйын бэһис күнүттэн Айтал уонна Аптаах күүс Лена киинэ театрыгар. Дьэ, ити курдук оҕону үтүөҕэ, үтүө быһыыга-майгыга үөрэтэр Айтал уонна Аптаах күүс республикабыт киинэ бары театрдарыгар көстө тураллар. Онон Төрөппүттэр оҕолоргутун ырытыннарыҥ, үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтиҥ. Оҕолор ити бэлдитэр Айтал курдук буолуохпун баҕарабын диэн ити ойуулугу көрөн баранар тахсаллар диэн. Онтон улахан экраҥҥа, бастыҥ тыаска-ууска мин биир бэйэм ымсыырабын, онно көрбүтүм, сөбүлээбитим. Эһиэхэ эмиэ сүбэлиибин. Сотору прокаттан тахсыаҕа, онон тахса илгинэ тиэтэйиҥ диэн этэбит сахалыы анимацияны өйөөҥ. Меня зовут Даша, мне 9 лет. Я люблю в снежки играть, люблю прыгать, люблю кататься и, ну, иногда еще и люблю еще рисовать. Я, я учусь во втором классе. Мне нравится русский, математика и литература. Мне, мне Ну, нравится примеры решать, по-русскому писать, а на литературе читать. Когда я вырасту, я буду работать врачом. Даша всегда вовремя делает домашние задания. А на уроках она активна, внимательна. Дашенька хорошо учится в школе. Педагоги отмечают ее высокую учебную мотивацию и стремление к знаниям. Меня зовут Витя, мне 5 лет. Я люблю собирать конструктор, лепить машинки. Люблю гулять, люблю в футбол играть. Если я люблю зиму. Зимой я играю в снежки. Я люблю снеговиков строить. Хочу работать строителем. Витя часто проводит время с друзьями. Ему нравятся подвижные, шумные и веселые игры, прятки, догонялки, катание с горок. Даша уделяет младшему брату много внимания. Она заботится о нем, помогает в разных повседневных делах. Витя очень привязан к сестре, отвечает ей безграничной любовью. Но Даше и Вите не хватает сердечного тепла чутких родителей, поддержки надежной семьи. Дети мечтают о заботливых, любящих маме и папе. Айар Уустар креативная индустрия колледж устудьуона Жанна Жиркова бүтүн Россиятааҕы профессионаллар чемпионат түмүктүүр түһүмэҕэр боруонса мэтээли ылла. Күрэх Нижний Новгородка ыытылынна. Россия 46 регионуттан уонна алта доҕордуу дойдуттан 195 устудьуон креативная индустрия уонна информационнай технологиялар компетенцияларыгар кыттыыны ыллылар. Олар истэригэр биһиги Сахабыт сириттэн Жанна звукорежиссура компетенцияҕа үс иһигэр киирэн боруонса мэтээли эрэллээхтик ылла. Кыыс салайааччыта Станислав Олесов. Кинилэри биир идэлээхтэрэ, колледж уһуйааччылара, устудьуоннар үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрүстүлэр. Биирдиилээн күрэхтэһии таһынан хамаанданан эмиэ күрэхтэстилэр. Манна араас компетенцияҕа кыттыылаахтара бииргэ түмсэн үлэлээтилэр. Ол курдук Жанна бөлөҕө иккис миэстэҕэ тигистэ. Устудьуон быйыл Айар уустар колледжы бүтэрээри дипломун көмүскээри сүүрэ-көтө сылдьар. Жанна звукорежиссер идэтин колледж иһигэр бастакыннан бүтэрэр. Уһуйааччылар бэлиэтииллэринэн маҥнайгы хараҥаччы. Күрэххэ радиоподкаст, таҥан таһаарыы, кэнсиэргэ аналлаах ырыалары бииргэ холбооһун, ону таһынан кылгас кээмэйдээх киинэни хаҥардыы киирэр. Арассыыйаҕа кытта барарга күүстээх сүүмэрдээһин ыытыллар диэн салайааччы Станислав Олесов үллэһиннэ. Бу чемпионат элбэх этаптаах. Үс этаптан турар. Аан бастакы региональный этап диэн бар. Профессионалы, профессионалы диэн. Онно бу республика иһиттэн кыттан тухтуллар. Ол этап аһаллар. Онно бэйэм главный эксперт болобун. Вот, онтон ол кэйтен кыйбыт оҕо бу Россияға баран отборочный аһар өссө. Эби 10 киһилээх отборочный болар. Ол отбор отборочныйтан 5 киһини талаллар. Ол 5 киһи өссө 10 киһини курахтаһа бараллар. Төрт модуль бар этэ. Бастакы модуль саамай ыарахан. Радиоподкаст, создание радиоподкаста этэ. То есть с нуля биһиги бэйэбит текст готовый текст биэрэллэр, диктор хаҥатын. Ону биһиги звуко музыкальный подложкалаан шумовой ну, эффекттаан иин полноценный радиоподкаст оҥоруохтаах на 30 минут. Ол саамай решающий уонна ыарахан этап этэ модуль. Ол төһө элбэх бириэмэ биэрэллэри оҥорон таһаараргытыгар? В общем, это час. Биһиги биир идэлээхтэрбит Чурапчыга төрүт иһинэн дьарыктанар Силик түмсүүгэ ыалдьыттаатылар. Кинилэр саха историятыгар үйэлэргэ хаалар дьоһун үлэни оҥоро сылдьаллар. Биһиги биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Силик төрүт иһинэн дьарыктанар түмсүүгэ күн бүгүн 10 киһи сылдьар. Ким да хамнас аахсыбат, бары сүрэх баҕатынан сөбүлүүр эйгэлэригэр дьарыктаналлар. Екатерина Максимова 2019 сыллаахтан сылдьар. Араас куруһуоктарга бэйэтин холунан баран Силиккэ кэлбит. Кини билинэринэн бу дьарык киһи быһыытынан сайдарга, үгүһү билэргэ сирдьит кэриэтэ. Дуоһуйууну ылабын, хаҥаны билэбин. Мин дьиҥинэн үөрэхтээх иистэнньэҥ буолбатах буоллаҕым дии баҕабынан. Манна просто хобби этэ буоллаҕа дии. Аны руководительбит наһаа грамотнай, үчүгэй, наһаа үчүгэйдик үөрэтэр. Олох хас ымпыгар-шымпыгар тиийэ. Салайааччы Надежда Прокопьевна Ахматова бэлиэтииринэн, хас биирдии үлэлэрэ кэлэр кэскилгэ туһалаах уонна былыргы ииһи билиһиннэрэр буолуохтаахтар. Үлэлэрин көрдөххө чахчы да өбүгэттэн кэлбит төрүт үгэспит таҥаска оһуордуу тиһиллэн, харахха хатанардыы кэрэтийэн тураллар эбит. Холобура, бу көстөр үс сону ааспыт сыл күһүнүгэр тигэн саҕалаабыттар уонна соторутааҕыта бүтэрбиттэр. Чурапчы уонна Таатта баайдарын бууктаах соннорун тигии санаата дириҥ суолтаҕа тирэҕирбит. Мин Чурапчы музейыгар онно көрбүтүм бастаан онно буктахон баарын. Музей үлэһитэ кэлэҥҥин көр, манна биһиэхэ наһаа үчүгэй буктахон баар диэн. Мээнэ маннык экспозиция таһаарбаттар этэ. Ол иһин ол ону специально тиийэммин көрөммүн бу Таатта хоно уонна бу Чурапчы хоно туох уратылаахтар эбит диэн мин үөрэтэммин магистерскай диссертациябын ол онон көмүскээбитим именно бу буктаах хоннор туһустарынан. Уратыларга киирэр буоллахха, аҥаардас материалларыгар тохтуохха сөп. Таатталарга буотака балык уонна таарбаҕан тириилэрэ сүрүн миэстэни ылбыттар, онуоха чурапчыларга ынах уонна убаһа тириитэ туттуллубут. Ойуулара, оһуордара, тигиллиилэрэ туспа болҕомтоҕо ылыллар. Холобурдаатахха? Холобурдаатаххына көрдөрөбүн да бу. Холобур Таатта уонна икки Таатта киэнэ уонна Ярославскай музейдарын киэнэ бу маннык уратылаах. Кини кэннин сис ууруулаахтар уонна бу өргөстөрдөөхтөр. Кокуор оноото бииргэ быһылла сылдьар. Онтон Чурапчы киэнэ олох атын бу боростуой уонна кокуора оноото основнойун кытары бииргэ кырылла сылдьар эбит. Ол онон уратылардаах эбит. Уонна биир туга бу Чурапчы музейын киэнин сонун ньэмиэтэ Носов Михаил Михайлович альбомугар баар эбит. Ол, ол именно оннук кини көмүүттэн булан ылбыт хонун ньэмиэтэ баар. Ол аата биһи Чурапчыбыт музейа кини эмиэ оннук же быһыылаах көмүүттэн булан ыллахтар ди сону. Историяны тилиннэрэр үйэлээх үлэлэр үчүгэй үптэн эрэ тахсар кыахтаахтар. Биир сон матырыйаала быһа холоон 205 тыһыынча солкуобай буолар эбит. Дьолго улуус баһылыгын грана уонна силиктэр тус бэйэлэрин, Чурапчы олохтоохторун көмөлөрө оҥоһуктар күн сирин көрөллөрүгэр дьоһун кылааты киллэрбиттэр. Инникитин соннор Чурапчы түмэлигэр экспонат быһыытынан туруохтара. Аскалон Семенов, Иван Сорокоумов, Саҥа күн, Чурапчы. Иванов Павел Никандрович, социалистическай үлэ дьоруойа. 1906 сыллаахха атырдьах ыйын 30 күнүгэр Архангельскай уобалаһыгар төрөөбүтэ. Сүрбэ аҕыс сааһыгар Ленинградтааҕы уу транспорын инженердарын институтугар туттарсан киирбитэ, үөрэҕин бүтэрэн инженер-гидротехник идэтин ылбыта. Үлэтин Печоратааҕы бассейнова салалтаҕа саҕалаабыта, биир сылынан салалта салайааччыта буола үүммүтэ. Сэттэ сылынан Печоратааҕы өрүс пароходствотын салайааччыта буолбута. 1954 сыл ахсынньытыгар Павел Никандрович Өлүөнэ өрүс пароходствотын салайааччытынан анаммыта. Өрүс транспорын сайдыытын былаанын сэттэ сыллааҕы сорудахтарын болдьоҕун иннинэ толоруутун, үрдүк ситиһиилэрин иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1966 сыл балаҕан ыйын 14 күнүнээҕи ыйааҕынан Павел Никандрович Ивановка социалистическай үлэ дьоруойун аата иҥэриллибитэ, Ленин уордьана уонна Сиэрпэ үйэ Кыһыл Сулус туттарыллыбыта. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Антон күндү көрөөччүлэрбит самаан сайын саамай сатыылаан турар кэмэ. Бүгүн туох күнэй? Бүгүн ыалдьыттаатылар мотоциклист күнэ. Бүгүн биһиги мороженое күнүн бэлиэтээтибит, мороженое сиэтибит. Ону ааһан өссө Шариковая ручка күнэ. Шариковая ручка күнэ. Пам-пам-пам. Бүгүн өссө уу күнэ. Союз мультфильм төрүттэммит күнэ буолар итиэннэ бүгүн биһи тыкырар дэхпититтэн көрбүт ойуулуктарбыт тон биллэн турар элбэххэ үөрэппиттэрэ, ардыгар соһуппуттара, ардыгар хомоппуттара. Оҕо дьан хаамы хөбүлүр мультфильм ханнык этэй? Союз мультфильм. Ох, толку. Мин ойуулугу көрбөт этим, бырастыы гынын хэп. Билигин булаан улаатан бараммын толкуну көрөбүн. Албыннаабакка чиһин этэбин. Астыктык тылбаастылар. Току току кулунчук. Кэллэ манна соһуччу тух. Хайдах этэй? Премьера да. Премьерабыт. Айтал онно аптаах күс. Наһаа үчүгэй оҕолор били маннык хахалы астык байтык хаҥараллар дии. Наһаа үчүгэйдэр, бары дьиэ кэргэнинэн кэлбиттэр. Оннуттан төрөппүттэр мин хайгыы көрбүтүм хэп. Онно биллэр-көстөр дьоннор, блогердар бааллар этэ. Оннуттан оҕолорун сиэтэн кэлэн аҕалбыттара биһириибин тоҕо тоойдаххына ийэ тылларын харыстыы улааталлар оннук көрөн балахтына. Ону тэҥэ оттон айар бөлөҕү эмиэ хайгыбыт. Эдэр үчүгэй аниматордар, режиссердар, дизайнердар, сценаристар бары эдэрдэр. Ойулус үчүгэй ойулугу оҥорон таһаарбыттар. Аны туран артыыстарбыт саҥарбыт. Уса бары маладьыастар. Эһэ эмиэ маладьыастарга күнү көрөсөрбүт. Тоот ойдакына бу күннэргэ бары оҕуруотунан дьарыктаналлар, ханна эрэ баран луктууллар, дьиэ хаарыска түөллэр. Маладьыастар, сайыҥҥы туһалаах буоллуна аныгы эпир көрсүөххэ диэри диибит. Туппуккут тубустун, санаабыккыт сатанныҥ, аныгы эфиргэ, эфиргэ көрсүөххэ диэри, биһини кытта бииргэ буолуон. Астык өрөбүллэри баҕарабыт.